Daamid ja poisssüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Lauri ja Ragnar. Jou. Ning nagu videoepisoodide puhul kombeks on meil saates külaline, kelleks seekord on Joosep, Eesti räppi fännidele tuttav ka kui PK. Ja teeme selle fun factiga ära, mina ja Joosep aastasime, et me teame 11-9 aastat vähemalt Facebooki kaudu. Jah. Et Facebookist on ikka kasu. Jah. Mingi number võtta seal säilib. Ma ei tea, kui palju sest 9 aastast me reaalselt suvenud oleme muidugi. No see pole ka oluline. 2 kuud. Aga 9, teeme 9 aastat. Teeme 9 aastat. Vanad sõbrad. Kõlab palju uhkemad. Lapsepõlve sõbrad. Jah. Sten saatis nagu friend request nagu massidele laiali. Jah, lihtsalt. Nagu vaata, kui sa esimest korda teed Facebookis, paned jumala suvaliselt. Mingitele... Kes vastu võtab? Yeah. Mingitele välismaalistele. Friend request, mingi Sten Koolman, kellel on nagu profiili pilti, see on cover photo, on lihtsalt sisse suumitud versioon sellest profiili. Info on kõik puudu ja sõpr on 5000. Ja profiil on jah. Eile. Yeah. Ei, jah. Ei, juhtub. Juhtub ka selliste asja. Täpselt samamoodi juhtus ka selline huvitav värk, et meile laekus mailboxi üks kiri. Selle autoriks oli Martin Peets, kes kirjutas meile: "Hei, hei, kuulan teid ikka iga nädal ja nalja saab kõvasti, tublid, laske edasi. Rääkisite, et Pupk on alla miljoni mängija nüüdseks ilmselt põhjusega, et nad teevad midagi valesti, sest kui võtta, et Fortnite mängib 40 miljonit, siis see vahe on ikka ulme. Siin alla miljoni mängija päevas, aga see oma tähtsust. Fakt on, et Fortnite on tunduvalt rohkem ees teistest. Fortniteil on ainult üks kaart, mis muutub. Mängijate valguses tundub epiku käik väga õnnestunud, et mitte vorpida välja uusi kaarte ja jagada mängijate baasi, aga muuta sama kaarte nii, et alati on midagi uut ja midagi vana head tuttavat. Mis samuti kehtib, millest me oleme ka korduvalt rääkinud. Kõige, ma arvan, et kõige sellisem ehedam näide selleks on meie viimane videopodcast, kus Toots käis rääkimas Fortniteist. Jah, kus ta põhjendas väga põhjalikult tegelikult ära, miks on Fortnite populaarne. Mitte just parem, aga populaarne. Just populaarne. Siis kirjutas, või õigemini Martin saates meile ühe lingi. Huvitav oleks teada, mida arvata sellisest teemast, nagu Austraalias elav naine kogus valusel moel, kui hulluks võib sõltus videomängust lapse muuta. Laps on muidugi siin sõike, jah, laps on ka 14-aastane. Kes elab kodus ja... Õrniga. Nimelt andis poeg enda emale peaga löögi, kui ema ütles, et kuule, aitab küll sellest mängimisest. Noh, ma arvan, et vanasti seda juhtus ka, kui inimesed siin Unreal Tournamenti mängisid ja Quakei. Aga võibolla siis oli inimestel Eestis, ütleme, vähem arvuteid käidi kuskil arvuteid salongides mängimas, nagu vanasti need oli. Siis peksti nurgadega. Lasnamäel oli ka need arvuteid salongid, ma ise käisin ka seal. Aga meil vanasti oli ka see lähedaste peaga peksmist, lihtsalt see ei jõudnud interneti kohe. Aga pigem, ma ei tea, see on kõik asja juurde. See oli siis, sa nagu vastas mängija kõrval, et siis sa ei pidanud nagu emale lõima, et sa lihtsalt vastas mängijal. See ei ole muidugi vabandav nüüd, et selle mängu juures me saame teada, et lähedasi või siis pereliikmid pekstakse. Muidugi see on siis nagu, on ka Sten rääkida, see on tõsine siis sõltuvus näide, et kui sa lüütad mõte ruuteri välja ja siis laps lõub endast välja hakkab karjuma, et see on veits nagu veidel. Sellest ma olen rääkinud ka pikalt, kuidas on juba kliinikud ja värgid selgid olemas ja seadused ja sissekanded selle koha, et kuidas kohed inimesi, kellel on siis sõltuvus häire, kuidas seda täpselt nimetati, ma ei mäletan. No selles mõttes see ju, nagu me teame, see ei kehti ainult videomängude puhul. Näiteks Zinedine Zidane oli ka kunagi peaga ühte tüüpi ja sai punase sellest. Ja tema oli väga tema oli jalgpallis sõltuvus. Edukas jalgpallur, kellel oli rohkem raha, kui mina tema elu jooksul näen tõenäoliselt, aga plus ta sai väga populaaseks, rohkem populaaseks. Tunnen, kuidas naabrid aktiveeruvad selle peale. Ja kuulevad meie juttu, sa tahavad kaasa lüüa põhimõtteliselt soundtracki koha pealt. Peaga kaasa lüüa. Pea nõksuma panna. Ei, aga minge nautige päris elu ja ärge lööge oma ema peaga. No Fortnite on nüüd vastu tulemas või on juba Switchil, et saab... Ei, on tamme peale suvel. No täpselt, jah. See komplekt tuleb. Täpselt, jah. See bundle. Sa saad ju väljas käi jallutada ja mängida seal Fortnite. Tänava peal inimesi peaga lüüa või metsloomi. Oled bussis ja mängid seal, siis keegi tõb kõrvale, et ütleb, näe, sa oled noob ja siis löötada peaga. Sa oled noob. Kuidas sa julged? Ma ei tea, mis see noorte... Sa kõõtsid N-sõna. Noorte sõimuslang täna on N-sõna, jah.
ja ma nagu tahtsin , ma kasutaks N-sõna , et ma tegin seda . pange piiks peale . ei tohi lasta nii-öelda . Martin lõpetab enda kirja sellega , et tahab näha meie podcast'i iTunesis . Sellega on see probleem , et ma üritasin , aga katkematu luup ütles mulle teistpidi ja siis ma loobusin sellest , mõtlesin , et pigem ei . Mul endal nagu aitamisega suhteid üldse pole , et ma ei tea , kas see on mingi tavaline probleem või see on mingi harukordne asi . sõltub palju , kas sul Apple seadmeid on , et kui ei ole , siis eriti sinna vist ei satu . aga jah , Steve Jobs isiklikult ei tahtnud , et teine tase oleks iTunes . peale oma surma ikka hoiab rohki peal . hauatagune kaja . Meil ma just konkreetselt otsisin seda errorit nagu netist ka pärast , et noh , see login error , mis panebki nagu uuesti , viskab tagasi eelmisele ekraanile . ja siis seal oli üks täpselt sama probleemiga inimene , kes ei saanudki vastust ja siis kirjutas lõpuks , et fuck it , ma panen enda podcast'i Spotify'sse et pigem jõuab , tõenäoliselt jõuab teine tase enne Spotify'sse kui iTunesi . no Bandcampi võib ka panna . Bandcamp , igale poole võib panna . Samuti võib igale poole panna ka kommentaare podcast@level1.ee muidugi ja SoundCloud , Facebook , Õhtuleht , igale poole . SoundCloudi näiteks pandi meile eelmise episoodi alla kaks kommentaari Heiki ja Varevi poolt . Heiki ütles , et kas Hollandis mitte ei olnud nii , et lootboxid on olemas , aga sa tead juba enne , kui ostad , mis seal sees on . Ragnar , sina kui ekspert . mina kui ekspert Dota 2 puhul eriti ja Overwatchi ja teiste mängude puhul nii palju muurisin , et jah , vähemalt Dota 2 puhul inimesed näevad ära , mis on kastides . teiste mängude puhul , kas keelati üldse see lootbox'ide süsteem ära või siis näevad tõesti siis , mis sinna sees on . aga vähemalt Dota 2 puhul näeb . no näed siis . konkreetselt . ja eelmine kord rääkisime ka sellest , kuivõrd halb film Nunn oli . Varem sellega nõus ei olnud , tema kirjutab järgmisena . Ma arvan , et sa ei saanud filmi pointile pihta . Sa vaatad filme liiga pinnapealselt . Pole veel ise näinud Nunna , kuid arvan , et tegu pole halva filmiga , vaid inimestega , kes ei näe loo sügavamat poolt . Olen ise suur Conjuring seeria suur austaja , suur-suur , ja mul on kõik filmid , mis sellest seeriast tulnud , meeldinud . see on nii sügav film , et ma teadsin , et see on sügav enne , kui ma seda nägin . nii , aga alustame otsast , et me ei saanud filmi pointile pihta , mis oli filmi point ? filmi point oli see , et kuskil kloostris on mingi teemon nunn , kes kummitab , kes tahab välja saada sealt . jah , ja siis ta kurjus peatati see oli kogu point siis , okei okay. me saime sellele pihta , aga see ei tähenda , et see hea oli , see point . see oli väga halb point kogu filmi juures . Point oli see , et nad tegid õudse tegelase there was none Nad tegid hirmsa tegelase ühes teises filmis , mille nad tahtsid veel rohkem sisse kasseerida , mille edu . jah , ja tegid ta väga mitte hirmsaks sest see film nagu naeruvääristas , peaaegu paradeeris selle tegelase täielikult ära . ja kui ta ütleb , et me vaatame siis filme pinnapealselt , ei , see vastu üldse tõele . Ta pole ise veel filmi näinud ja ilmselt kui ta nüüd ära vaatab , võib-olla talle ei meeldi ja siis kus ta tuleb meile hiljem kommenteerima , seda ma ei tea . ja siis me oleme inimesed , kes ei näe siis lugude sügavamat poolt . sellel filmil ei ole sügavat poolt muidu ma oleks veel näinud seda . ja siis kui sa Conjuring seeria austaja , siis sulle just see film ei saa meeldida , sest Conjuring seeria on James Wan'il lavastatud , neid on kaks filmi praegu , kolmas on tulemas ja need on tõesti väga head , sa näed reisijari kätt . ainuke käsi , mida ma nägin Nunna puhul , oli stuudio oma . oli see arvuti poolt genereeritud käsi , mis tuli vahepeal pimedusest välja . isegi oli või ? mina ei tea . võib-olla . Need võisid päris käed ka olla , ma ei tea , nad nägid välja lihtsalt . see film on kaitstud küll tegelikult lugupeetavatel saitidel , et ta on nagu slow burn gothic horror . mulle meeldib slow burn gothic horror . kus see slow burn oli ? kas see tõrvik näiteks ? see, et on nagu selline kirikukloostri teemaline , see ei tähenda , et just automaatselt . et ta gothic on täpselt või see , et ta on aeglane , ta on aeglane , see ei muuda teda nagu slow burn heas mõttes . ta on lihtsalt aeglane , ta on halvasti lavastatud . see on terav kriitika kristliku maailma suunas . jah , see film tuli just enne välja , kui siis tulid uued siis preestrite teod . Hashtag non-gate. oi Jeesus . episood 178 , Tom Mood kirjutas meile veel ühe soovituse videomängu kohta , mida võiks teha filmi või sarja põhjal . Telltale mäng kevadest . see oleks tore . saab
valikud, kas sa kutsud teile tantsule või mitte, kas sõltub kellega sa mängid, kas sa mängid ikkagi raamatu pea tegelasena või mängid erinevate tegelastega loo jooksul? Ma arvan, et võiks erinevatega siis olla. OC. OC. Create a character. See oleks päris hea. Et saada olla teile ja siis kui, kes teile teile nüüd tantsule tõmbas? Toots. Toots, jah. Mm-hmm. Siis sa saad siis mingid nuppe vajutada, et see keelile kaasa temaga või midagi laadse, et... Ei, sa mängid teelena, sa vajutad hästi palju ühte nuppu, et ennast lahti rabeleda, aga sa ei saa sellepärast, et sa tead, et seda ei juhtunud. Sa ei saagi saada, sest lugu on selline. See tantsule tõeb selline prapa-drapa stiilis, kus nagu toots tantsib ette ja siis sa teed järgi. See võib nagu asja laiemas ka teha ka, et sul on lisa quest, et sa pead liblele viina tooma näiteks. Sa kohtad liblega seal kuskil kellatorjumise kustajali ja siis toot ole kuskil külapet viin, aga sa saad alaeelne, sa tuua viine, et sa pead siis lihtsalt salaja minema sahtlisse. Sul on võimalus liblele viin anda, aga siis järjaosas sa avastad, et lible suuri ära alkoholismi kätte. Ja sa lähed pärast tagasi sinu tõttu. Lible will remember that. Ja siis lible sureb ära, will remember. Lible won't remember that, sest on liiga täis. Ah, tõsi. Lible's liver will remember. Lible is front, ta ei mäleta seda. See on nagu tunduvalt. Võimalu see on nagu palju, et Open World RPG saab teha selles, kuidas sa käid mõõd reisid ringi ja otsid oma ei tea teeled taga, mis iganes teel on nagu Siiri näiteks Witcher 3 siis ja siit ei ole nagu Alexa ja ei mängi Despacitot kogu aeg ei, aga kõlab nagu kaasa arv mäng, siis mängid seda siis tuleb ema, et palun õpeta siit, et virutad peaga, et kurat mängin kevad ema arv oi mõtle, kas enne videomäng eksisteeris ka mõni juhtum, kus need loed raamatud näiteks siis virutad emale peaga. Ma arvan, et koopamehed ka lugesid koopamaale ja siis ema ütles, et kuule liha on tulema. Pikk ajalugu, sest võiks raamatu kirjutada. Meie geneetilises koodis on see, ema lee peakandine. Mida mina pole isegi kunagi teinud. Veel. Aega elame. Mingi 40 aastat ei jäänud. No näe. Ma olen ikka optimist. Siis tasub. Nii, aga liigume Õhtulehe kommentaariumisse. Sinna läks, või igimene igale poole läks eelmine episood pealkirjaga. Milline võiks olla EKRE videomäng? Ja kasutaja autist annab enda vanuse idee tulvas. Nii selline tuumi või Duke Nukemi stiilis mäng, kus peategelase eesmärgiks on mõni no-go zone, näiteks Rootsis tagasi vallutada. Või siis selline strateegia mäng, kus tuleb piirimüür ehitada ja seda nii ehituse käigus kui ka valmides kaitsta. Nojah, see on väga arusaadav kommentar, sest see on koha arusaada, et ta mõtleb seda, et sa oled siis nagu Duke Nukemi tüüpi tegelaskuju, kes läheb siis Rootsi nendele piirkondades siis võitlema need sisse rännanud inimestega siis kes moodustake selle no-go zooni. Ameerika kangelane tuleb ja lööb Euroopas korra maia. Täpselt. Dirk Ekre. Dirk Ekre. Raske on nagu nimesid välja mõelda, aga küll saab. See on see projekti nimi. See placeholder nimi. Siis peab hakkama neid Duke Nukemi tuntud fraase lihtsalt tegema ümber nagu rohkem. Siis eks ekrelikumaks. No täpselt, tekki Eesti keelse remake'i põhimõtteliselt Duke Nukemist, sõltub millisest muidugi, aga võib vaad pole, Land of the Ages nii mõni remake'i tehti kunagi. Ja teine versioon oli siis müüri ehitame, jah, strateegia mäng. Civilization'i stiilis äkki siis või mina ei tea, ma ütleks nagu selline miniklip, sa paned Tetris vaata ja samal ajal ehitad kõigepealt keskele ja ehitad müüri ja siis ühele pool ekraani peaga läks käsi lõkkesse. Ühele pool ekraani on mingid inimesed tulevad ja siis sa tulistad neid näiteks. Küll ma ette elavad käe peal. Nagu Lemmings, aga lihtsalt Lemmingsi tasemel see juhi topis pagulasi. Okei. Immigrantid. Eks ise mõelge välja. Legaalsed immigrantid. Mõelge välja, kuhu nad lähevad ise. No täpselt. Mis Tower Defense või siis, Tower aga siis Wall Defense. Country Defense. See on nagu... Muht Traditional Values Defense. Sõrmust lisanda Helmi süviku valutamine, kui orkitasid üle tulla ja siis sa järjest nagu lükkad need alla. Jah. See oli põhimõtteliselt see sama. Nii, kasutaja tegelikult ütleb, et jälle tasuta reklaami EKRE-le, mis on muidugi tore ja suur smiley face on ka selle kommentaari lõpus. Sest EKRE oli peata pealkirjas. Jaa, aga... Kas see on irooniline või mitte? See on hea küsimus. Kas ta on nagu jee EKRE või see on
jee, ekre. Aga... Ma arvan, et see on nagu selline mõlemat pisut, et ta saab aru, et see oli selline pilav episood, pilav pealkiri, aga samas samas nagu good press is, yeah, see on bad nagu... press is good press. Enima publicity's good publicity põhimõtteliselt. Et on nagu õnnelik selle üle, et me teeme küll nalja, aga ikkagi räägime ekrest. Siis nimetuks soovida jääv kasutaja ekre videomäng küsimärk, kas see on umbes nagu Wolfenstein vä? Okei. Ma arvan, et Wolfenstein vist oli üks meie selline paralleeldimensiooni Wolfenstein oli üks meie variantidest. Sa käisid ja kallistasid natse ja andsid neile lille. Jah, see on küll, aga ma ei usu, et Wolfensteini mängib kunagi on see kommenteerija. Aga noh, ei, ma ei tea. Did you just assume his video game library? Yes. Ära isegi mine. Ära mine sinna, jumal. Poolakad sattusid juba see kuuma tusse. No, Poola ajalugu vaadates, siis nad on kuuma tusse ajal ehkka kogu aeg sattunud. On sa siis... Okei, ma jätka varam nii. Nii, läheme edasi. Kasutaja... Heakene küll, liigume enne edasi, kui see... Me ei elanud keegi enne, mitte... Kui see mõte välja tuleb. Kasutaja vaat, keegi kommenteeris, aga selle sisu ei vastanud õhtule kommenteerimise reeglitele. Ma nägin seda isegi, aga... Meil on see olemas. Näeme, mis see müsteerium. Saladuse kattel võime öelda, et see sisaldas sellist fraasi. Jobud kuubis arutlevad asjust, mille ei ole veel kasvanud. Okei. Aga teid oli 4 tükki, siis see ei ole ju kuubis päris. Ma ütleks, et pigem on eksitud veebilehe nimega. Aga close to home. Läks sinna. Sellele on vastatud 10.03 on ikka tola küsimärk kasutajimi valitud selline. Kirjutas, et see on ikka selleks, et sulle tööd siin anda, muidu suured ära, kui sõimata ei saa. See on küll tõsi, et eestlane ikka elatub sellest, et teist eestlust maha teha. Et hommikul tõusta ainult selle eesmärgi nimel. Ma arvan, et mõnel inimesel väga suure siin. Vähemalt on mida teha. Aga võt. Klaviatuuri sõdalane. Vähemalt ei ole sotsiaalse õiglus. Klaviatuuri kalavipoeg. See on Eesti versioon keyboard warriorist. Võt nii. Aga sellist olid kommentaarid podcast.level1.ee, Õhtuleht, Facebook, SoundCloud, kuhu iganes võib eind jätta. Meie räägime videomängudest nüüd ja alustame FIFAga. Sest seda mängin nüüd Joosep, et Joosep saaks ka nagu enda kogemust jagada aiaga. Jah, sellest demost nüüd on. Jah. Sellest mängust, mis tuleb Accessiga, nüüd saab omme juba downloadida. Eks siis... 21. Saate välja tulema, mis päeval või? Või 21? Hetkest homme. Praegust hetkest homme, eks siis täna. Ja ühesõnaga saab olla laadil. Pereetab. Jah. Aga see demo on... Kui ma vaatan nüüd eelmise aasta demoga, siis demo ja see täismäng olid täiesti nagu kaks erinevat mängu. Ehk siis see 19. demo ei pruugi nüüd olla absoluutselt see, mis see mäng tegelikult tuleb. Et eelmine aasta need mehaanikagi kasvad, et nii kui sa täismängu kätsa, et see oli kõik hoopis teine. Nii et üldse nii mina kui üldse kõik mu ümber, et see on nagu hoopis teine asi. Aga mis siit praegu silma ei, ma proovisin nüüd mõned mängud teha, proovisin näiteks skill move. Neimariga proovisin täpselt samu asju, mis ma tegin eelmine aasta ja kõik on kuidagi palju nagu, mitte keerulisem, kõik nupud asjad on kõik täpselt samad ikka, aga nagu need ei ole enam nii mõjuvad või nagu ei tundu, ütleme eelmine aasta ma flikkisin iga pidi palju üle vastast ja nii, aga kui nüüd seda teha, siis nagu see ei tule enam nii hästi välja, tundub, et see kaitse AI või ma ei tea, miski nagu tugevam. Et see nagu jäi silma. Neimariga on raske trikke teha, sest iga nupp, mida sa vajutad, siis ta kukub pikali kohe. Ai. Aga see... Smash Bros. Bro. Tripping mechanic on isse pandud. Kus juures vanast oli ju FIFAs, et said taivida. Kunagi oli, kunagi väga ammu. Digit strat confirmed. Et seda võiks praegu täitsa kasutada.
aga üks asi, mis on veel huvitavaks tehtud või noh, kas just huvitavaks, kui sa võtad treeneri maha, teate, mis on treeneri. Nagu see, kes ei oska FIFA-t veel päris mängida, saab valida, et näita, mis nupp söödab, mis nupp lööb ja nii edasi. Ja siis kui sul läheb pall nagu värava taha ooti, siis sa pead värava iga palli välja lööma. Ja siis kui sa see aasta treeneri maha võtad, sul pole aimugi, kuhu sa lööd selle palli, sest kaamera enam ei liigu. Sa võid noori vajutada palju tahad, aga kaamera enam ei lähe, kas vasakule või varema. What the fuck? Ainult siis, kui sul treener peal on, sa näed, kuhu sa lööd. Ja siis on ka selline 50-50. Et sa näed suunda, kuhu sa lööd, aga sa ei näe, mis mehele sa lööd. Ja kui võtad treener maha, siis enam ei muutu mitte midagi. Sa võid teha analoogiga, mis tahad, aga hoia lihtsalt vasakule kaua tahad ja siis löö ja looda parimat põhimõtteliselt. See on veider. See kõlab nagu päris jalgpallis nii ei ole. Ja aga see päris jalgpallis pole üldse analoogi. Ja seda küll, aga ikkagi. Päris jalgpallis sa tead, kellele sa lööd. Sa tead, kellele sa üritada. Aga see treeneri süsteem on üldse see aasta veider, sest et kui eelmine aasta oli shortcut, et sa kõisab mängu, saad treeneri maha võtta, kui see sind häirib. Nagu paljudel häiris, sest noh, nii kui nupud kogu aeg tulevad ette, mida vajutada, jos juba tead, siis sa ei taha nähelda. Ja eelmisel mängul oli shortcut ka see, et PlayStation 4 peal vähemalt, kui sa paned sinna touchpad peale, siis venad hakkad ise mängima. Jaa, oli küll jah. Autopiloot. See shortcut oli jah, see ei olnud kõige parem shortcut. Ei, absoluutselt. Aga oli shortcut. Yeah. Aga see aasta ei ole. Sa pead enne mängu... Ei ole jumal tänud. Sest sa pead enne mängu minema controller settingusse, sealt valima, kas sa tahad treenerit või mitte. Ja alles siis sa nagu... Sa ei saagi seda mängu seda muuta. Vähemalt nii palju, kui ma proosin. Kui siis terve, kui sa tahad nagu mängus seda mitte kasutada, aga siis näiteks tahad, et väravaht nagu lööks ja siis tahaks näiteks treeneri panna käima jälle, sa ei saa. Ei ole shortcut, eh? Ma seda tegelikult ei proovinud, kas kui minna pausi ja siis kontrolli setting, kus ma usun, et nii töötub ka tegelikult. Aga ma ei proovinud seda, sest ma olin liiga närvis, et see ei tööta. Ja ma lihtsalt panin ühe mängu kinni poole pealt. Katkestab nagu seda mängu sujuvust natuke, kui sa pead nagu seal menüüdes hakkama nagu läbi lappama ja kõik tegema. Seda küll, jah. Aga see eelmise aasta see autopiloot oli küll nagu veitsjukkõnu. Meil tegime vaata seda videoseeriat ka. Ja siis me juhtus mingi paar korda, et keegi läks kogemata vastu, siis mõtled, et how the fuck? Kui nagu täpselt ei tea ka, kus sa tuleb. Kui sa kogemata selle peale, sa enam ei tea, kuidas seda maha võtta. Aga see plus on nagu kõige suurem nupp ka seal kõrdi puldi peal. Aga see tuleb nagu selline suur teade, et see on käima läinud või äkki keegi kogemata läks vastu. Ja see on nagu, et wow, ma olen nii hea. Noh. Okei. Mis su küsimus oli? Ma mõtlesin, kas seal oli nagu selline teade ka, et sa panid seal autopiloodi käima. Ei ole. Sa oled ainult väravaht ja kõik teevad midagi ja sa ei tea midagi. Ma mõtlesin, et keegi nagu vajutas seda kogemates, et wow, ma olen nii hea korra, et võitab, mis toimub. Meil on elukaasasega päris mitu korda oli eelmine aasta nii, et me mängisime FIFA't ja siis üks ette vaatab, et kuidas ma kõik nii hästi nagu välja tuleb. Ja siis vaatas, et mul ei tulegi, sest ma seisan väravas. Ma olen lihtsalt nii hea. Ei, aga ise mängis. Aga see aasta on veel selline huvitav lisa nagu see timed shooting või ma kuidas seda täpselt nimetati. Ja see on ka üks selline valik, mida saab see controller settingutest. Ma ei tea, selleks ka ma shortcut otsalt ei leidnud. Et see on nüüd see, et kui sa vajutad löögi nuppu, siis vajutad uuesti, sul on võimalik saada pihta mingile... nagu isuke bar jookseb ja sul on võimalik saada sinna keskele pihta, siis on suurem tõenäos, et löök läheb sisse midagi sellist, aga see käib ka täpselt nii, et sa pead controller settingut seda eraldi panema, et kas sa tahad treenerit ja kas sa tahad seda time shootingut, et iseenesest eelmine aasta juba oli süsteem, kus oli nii, et sa vajutad ja sa vajutad uuesti ja siis ta teeb seda mis ta nimi oligi. Igades seda tugevalt lööki. Super kick. Super kick. Ja et ma ei teagi nüüd, kuidas see otselt hakkab seda mõjutama, sest tegelikult on nüüd kaks komendi sama nagu nupukombinatsiooni all, et kumba teist teeb või et see on nüüd lahtine, aga äkki nüüd täisversiooni ajaks tekivad mingid muudatused. Kuidas üldsegi see... Sa mainis, et eelmine kord oli nii, et demo ja täisversioon on täiesti erinevad, aga kas see nagu heas mõttes täiesti erinevad või halvas mõttes, et kas nad olid muutnud paremaks just või... Pigem... Mina ütleks, et paremaks, aga ma olen kohand inimeseks ütlevad, et halvemaks.
selles mõttes hästi palju on neid, kes neid inimesi, kes eelmise aasta demoga ütlesid, et ala 17-18 pole midagi muutunud, et kõik selline jutt, aga kus kui 18 reaalselt välja tuli, see oli, et okei, mingid muudatused on, aga see aasta on see plus, et juba demos on tunda, et see mäng on teistsugune. Näiteks mingid inimesed, kes juba ütlesid, et nad lähevad üle PES-i peale ja siis mängisid demo ja ütlesid, et ainult ikkagi tahavad jääda ja tahavad proovida seda. Et kuna see demo oli nii nii-öelda muljetaval, siis neile. Et, mina isiklikult olin eelmine aasta demo on ka rahul, aga ma võib-olla nende inimestega võrreldes, kellega ma FIFA-st nii-öelda suhtlen, olen võib-olla vähem nõudlik kui ma ei tea, EA-le truum. Seda ei tehe küll kõmanedega. Olen nõus maksma EA-le raha rohkem, kui nad küsivad. Kus juures see Origin Access Premier, mida nüüd tutvustati, räägitakse, et see on ju nüüd mingisugune nipp, kuidas põhimõtteliselt EA-l saada nagu põhimõtteliselt tagasi kogu seda raha, mis me oleme sinna pannud. Et ma ei tea, kas kui väga tuttavad sellega, mis see endas kujutab. Ma Premieri pole kasutanud seda tavapärast. Ma kus juures kaalun seda Premieri, sellest, et ma tutusin natuke sellega ja põhimõtteliselt asub ära nii, kui sa mängid juba üle kahe EA mängu aastas. Okei, minu puhul see ei tasuks ära, et ma mängin ainult FIFA. Aga seal on igasugu tiitleid, seal tuleb see Anthem välja ja, ja nagu asju, mida tahaks proovida. Ja terve aasta maksab 100 €. Ja sellest sa saad kõik EA välja lasked tasuta. Sa ei pea üksikult mängu annam osma eraldi. Et selles mõttes, et nii palju, ma olen selle kohta nii palju uurinud, et päris paljud ütlevad, et see on ikka väga hea tegelikult deal. Kui just EA ei mõtle välja mingit asja, mingi hetk, et nüüd uued mängud peab ikkagi juurde maksma. No, raudselt mõtled. Mis oleks tegelikult vägagi tõenäoline. No see tava access ju praegu on see, et sa saad demoda seda mingi 10 tundi, siis mingi sooduka kosta. Ja peetatesse sisse ja edasi. Jah, see küll. Aga noh, see Premiere on võimalt sama, mis nüüd päris, aga sama, mis see Microsofti see issin jumal. Game Pass, täpselt. Aga noh, kuna Anthem näiteks tundulevad mäng, mille eest ma tahaksin maksta täis summa, siis ma olen see access on palju mõtekam. See on nagu põhimõtteliselt Netflix mängudele. Võib tõmmata mingi paralleeli, ma arvan. Mis tegelikult on Netflix on ju normaal. Ei, mina olen väga rohun. Kogu aeg vaatan. Kogu aeg. Ja Premieri, kui sa oled liige seal, siis sa saad siis 10% alla Originii poe mängudes ka. Aga see basicuga peaks ka olema? Basicuga on sama. Eks põhimõtteliselt võidad selle end, et ei pea mängudest maksma? Jah, põhimõtteliselt. Mis on tegelikult väga hea, kui sa mängid palju? Erinevad asja. Kui sa mängid palju ühte mängu. Kui sa on hea suur IE-eks mängu. Kui sa mängid palju ühte mängu nagu mina, siis see ei aita väga. Sada juurtse aastas, et saaksid FIFA-t mängida. Ikka parem kui mina, sest viimane asja, mis ma vist Origins peal mängisin, oli Dead Space 3. Nii et päris pikka aega tagasi. Me olete, millal ma Originsi nagu PC peal tööle pani üldse. Ma võtan esimene kord, kui ma ta alla laadsin, siis mu arvut jooksis kokku, siis kui ma ta käima panin. See oli hea selline esmamulje. Ma olen siit mängisin, seal oli ju see Unravel 2. Jaa, mina mängisin Xboxi peal seda. Ma mängisin PC peal. Ma mõtlen nagu Origins üldse. Ja Titanfall 2 mängisin. Ei. Ma olen samuti loll, see on Origin, mitte Origins. Üks on Assassin's Creed. Ja või Batman. Ja või Arkham. Batman või kõik muud asjad, mis on selle oma ala kõik muud mängud. Sest see on üks levinuim asi eales. Nad on Origin, nagu see Project Origin, mis oli Fear 2 alatiitel. See on ka levinud. Origin on mingi YouTube juus seriaal ka ulmekas, mis on tulemas, nii et see nimi on väga kahjuks või õnneks levinud. See ongi, ma pole kunagi seda nagu tähendamist suunud. Dragon Age Origins, Silent Hill Origins, Rayman Origins, Final Fantasy Origins, X-Men Origins, Wolverine, Assassin's Creed oli, Batman oli. Jah, ütleme, et on. Origin of Evil on ka. Ouija Origin of Evil. Oh, igus, Silent Hill Origins saaks mul meelest ära.
tean ka miks. Mis mäng silt see oli? See oli... Ah, see oli see PSP peal. See oli see, mis oli PSP peal, mis oli PSK peal. Hästi, hästi... Paint by Numbers on hea selle jaoks, et nagu... PlayStation 2 peal ka. Jah, ta tuli hiljem nagu siin. See oli see Trucker. Jah, Travis the Trucker. Travis! Kes sattus Silent Hilli enne esimest mängu. Jamas see natuke ringi ja siis läks minema. Ta oli see... Destia. Destia Silent Hilli. Vaatsid, okei, kõik on... Yeah. Yeah, it's good for Harry this Mason. Kiir autovari ja esimene mäng läks. Get in there. Selge. Veel midagi FIFA kohta. Üks hea asja uue FIFA kohta. No nii. Sa tuleb selline game mode, kus pole reegleid. Enam ei anta kaarte, vigu mitte midagi ei anta. Et saad mu sõbraga nagu mängida local play ja saad teinud panna nii, et reeglid on maas ja siis põhimõtteliselt mingi hulvaks. Wild West. Sa tuleb üldse päris palju uusi game mode sellise, kus näiteks ainult vollid loevad, ehk siis need, mis sa lööd otse õhust, ainult pead löövad, peaga löögid, ainult kastist väljas löögid sellised asjad. Plus selline mode, kus iga kord, kui sa värava lööd, sul läheb tiimist üks mees vähemaks. Ehk siis iga kord, kui sa nagu ette lähed, siis sa oled kohe vähemuses. Mm-hmm. See võib päris huvitav olla. Okei, okay. See kõlab... Seda ilma reegliteta mode oleks päris huvitav teha mingi turniiri nagu. Kõik on vigased. See võib väga lucky peale välja. Päris World Cup võtke eeskuju. Proovi ka üks aastane, aga selline null reegli. Tehti ka erinevad mängumood, päris välja. Siis peaks olema, võiks olla siis see plats võiks olla siuke kasimata, või siuke rohi on kõrge. Verine. Ja mingid muud pahna ka seal. FIFA Battle Royale. Purke ja just juratöis. Siuke korralik. Striikijaid ja jooksevad mõõtad, et kus mängid samal ajal. Kurralik rits. See on päris hea, jah. Samal ajal siis turvamehed hüppavad kalale sellele ja peksavad teda. Kas seda ei ole mängus olnud kunagi? Me ei kõhta. Jaa, küll, et ole. Vai? Miks? See on oluline osa igast jalgpalli mängust tegelikult. See ei pea ju alast võtma, sa võid nagu mingi... Lihtsalt keegi jookseb siin. Aga see võiks olla ka valik. Jaa, jaa. Aga see ei saa, sest see on ju mingi plus kolm, ja. Mis see on FIFA on. Ja kui sa Venemaal mängid, näiteks võiksid joosta siis bussirajati, liikmed võiksid joosta siis platsile ja turvamehed võtab nad maha näiteks ja kõik see, et close to home ikka. Close to home. EA, pange sõike asi ka mängu. Järge kartke poliitilisus, see muudab asja ainult huvitamaks. Kuulsab viimased sõnad. Band. Selge. Oled sa veel midagi mänginud? Hiljuti tegin elukaasega jälle selle A Way Out'i läbi. Mõtlesin, et see on äkki huvitav. Oli? Ma ei tea, kas huvitav, et see ongi sõna. Aga see oli lõbus. Seda tegelikult ongi reklaamitud nii, et see pole mingisugune, see aja taga mingit, ma ei tea mida, mingit sügavast värki, aga see on lihtsalt... Hästi. Fuck the Oscars. Fuck the Oscars, see põhimõtteliselt. Eks ta olegi suuke fannikas pigem. Jah. Aga lõpp oli äge. Võin... Kumb surma sai? Ära rääkida. Ah, jah. See, kus juures sõltub. Mm-hmm. See ei ole hinda. See on ju see, kumb on nagu täpsem ja kiirem ja kõvem tuliste. Ja peks ja mis iganes. Ma ei tea, kuidas see päris lähendada see lõput. Kõik need asjad on. Kõik asjad. Kõik kes on vägivaldsem inimene? Jum. Nii virtuaalselt kui päris. Vägivaldsus võidab, ütleme nii. Peaga näkku, jah. See reeglid, et ta FIFA mängimine nagu aitas kaasa. Ta oli vägivaldsem mängija. No siis seda veel ei olnud, siis kui ma seda mängisin. See oli eelis puudu. Demos seda teha ei saa ka. Jah, oli küll, ma kaotsin. Aga demos seda reeglid, et ta ei saa teha. Demos on ainult üks Champions League mäng. Ainugis. No see on see, et osta teis versioon. Ja ostan. You got me. You got me. You had me at no rules. You had me at buy the game. Et võib öelda, et sina oled meie saata ajal suurim EA fan. Võib olla. Suurim EA offer. Offer tegeme, jah. See offer on parem sõna kui fan muidugi. Alati. Eks me oleme kõik kunagi olnud ohvrit, täpselt. EA Pintvang.
sa ei saa nagu nende kahe sõna vahel jah, nagu võrdusmärke väga panna. Nii et see on jah hosted situation. Painud sulle maksavad siis. Palju sa ei pea ütlema vähem kui ma neile. Selge. Ragnar. Jah. Räägime natuke Black Ops 4 Blackoutist. No, räägime. Nende Battle Royale mängulaadist. Minu arust see oli okei. Okay. See oli üllatavalt okei. Okay. Mm-hmm. Kui Battlefield 5 ma mängisin beta, siis ma mõtlesin, et ma vist ei osta seda mängu. Mm-hmm. Pigem, et siis ostan, teen kas Premier Access endale ja siis maksan selle kuutasu või aastasu summat. Ma ei osta Battlefield 5 selle 70 eurtsest, ma ostan soti termeks aastaks. Mitte aasta, lihtsalt maksan ühe kuu, et korraga läbi tähen edasi. Või kuu kaupa soit 60. Aga korduti puhul on praegu küll see, et nagu ostaks nüüd selle Battle Royale moodi pärast, sest see oli lõbus. Ta oli väga viimistletud. Okei, seal olid mingid vead ja nii edasi, aga ta töötas üllatavalt hästi beta kohta. Ja ta mängisin suvakatega koos ja edasi väga hästi töötas. Mängisin üksi, jõudsin mingi top 3, okei, ma ei võitnud kordagi. Aga mängisin päris palju seda ja kui sa oled Call of Duty kunagi mänginud, siis see on nagu refleks sinu käes, et ma PC peal oled mänginud. Ta töötab täpselt nii nagu kõik varas Call of Duty. PC peal mina mängin PC peal. Aga lihtsalt ta on nagu harjumuspäär on Call of Duty ja lihtsalt nagu selle siis Battle Royale formaatis. Ja see mulle nagu väga meeldis seal, et ma olin tundsin ennast väga turvaliselt selle koha, et PUBG puhul on see, et sa pead väga palju ümber mõtlema, kasute kogemus on teissugune ja edasi, aga Call of Duty oli väga tuttavalik minu jaoks. No selles mõttes küll jah, Call of Duty ikka oled mänginud kunagi, aga samas seal on neid kuridi, neid relve oli nii palju ja siis ma hakkasin mõtlema, et mida see teeb, nagu sul on see nimi küll, aga me ei ole mänginud neid viimaseid episoodi siin seerist, et ma ei tea, mida see teeb. Ei, mul oli kogu aeg see jooksed ringi. Vastaid surnuks. Sa oled ühe relva leidnud, sa leiad veel viis relva samas majas mingi õrna ajugi, milline on parem. Ja sa hakkad nagu proovima ka, sest äkki keegi kuuleb, laseb sulle kuuli pähe. Ja siis, okei, sa leiad sniperi, siis sa saad aru, et see on nagu parem. Leiad pumba, saad aru, et see on parem. Aga siis sul on veel 50 erinevad mingisugus kuulipildurid, muud asja mingi. Okei, ma ei tea nüüd. Aga ütleme niimoodi, et see missiooni alustamise faas on just peaaegu sama lõbus kui PUBG oma. Eriti kui sa lähed, minu jaoks on lõbusam isegi, sest kui PUBG-s ma saan kohe surma alguses, kui ma hüppan kuskile kooli näiteks, kus on mingi 50 metsi korraga teie. Ma ütlesin, et see algusfaas, et siis enne kui nagu lennuki peal lähed, siis kõik jooksed ringi ja teevad avatud mikris karjuvad midagi kõrgid ensona. Sellepärast ma olengi see avatud mikri kinni kogu, ma ei taha seda kuulata. Aga see algus on palju lõbusam, kuna ma olen kuidagi parem lihtsalt, võib niimoodi öelda. Et PUBG kuidagi töötab teistmoodi veits kui kogu tööti. Lõpuks leidsin mängu, mis minu oskusi ikka õigelt hindab, eks? Austab mängija aega. Ma olen parem, kõige parem. Aitäh, Black Ops 4. Muidugi PC peal ta oli betas lukustatud 60 fps. Ja mind ta otsalt ei häirinud, kuigi väga paljud siis häärekad kriitikud tegid maha seda ideed, et miks ta 60 on. Aga minust see töötas okeilt. Issad juba, me oleme jõudnud sellesse aega, kus 60 kõneme kõlba. No jah, et osadel oli ju mingis varasemas peetas 180 FPS. No see on FPS, nagu need, või noh, kõik kohta turiste, mis mängude nagu suured fanaatikud eelistatki. Saan on 4 hertsi, et siis on täpsus kuidagi parem. No jah, mina mängin ikkagi 180p kuverega, nagu mul nagu pole see väga oluline. See on beta, nagu elam üle. Aga minust oli lõbus, mulle tõesti meeldis. Mõtlen, võibolla mängiks nagu ajaviiteks tõesti, aga ma ei tea, kas ma nüüd ostma asuks selle peale kohe. Nojah, kas see mood on ainult põhjus, miks ma peaksin terve selle full game'i, mis ilmselt maksab ka 60 eurot siis. Vahet pole, et seal nüüd ei tule seda üksikmängu osa, kui ma peaksin ostma. Ja traditsioonile nagu mitmik mäng tuleb sinna ikka. Mitmik mäng, see Battle Royale ja siis on zombid. Kolme kaardiga. Ja teemid on tegelikult üldse huvita, aga pigem nagu Battle Royale pärast ma küll nagu mängiks ja ostaks. Oleks valmis. Battlefield 5 pigem mitte. Tundus kuidagi viimistletud, aga eba huvitav. Jah, see oli kõige suurem probleem. Aga sellest me rääksime eelmine kord pikalt. Blackouti kohta ma tahtsin veel nii palju lisada, et sarnaselt Fortnite'il mul nagu ei tekinud kunagi seda
tõelist hasarti nagu pubkis on see, et nagu süda hakkab nagu kloppima, sa oled sul viimaste seas ja tõmbad otsa eest külma higi ära, et jumala eest silmadesse ei valgus, muidu sa ei näe vastast. Sa pead seda nagu pinget endast tekitama, mingisuguse, ma ei tea, siis see shock color endale ostma, et siis saad särtsu ja kui sa ei saa esimese koha, siis nagu... Ja aga seal on see, võtta see Call of Duty, selle Blackoutil on ikkagi see teema, et ta funksioneerib nagu Call of Duty, eks sa saad mingi paari laksuga surma ja siis ongi... Et nagu pubkis võib see venida päris pikaks, kui sa saad, mingit seda, hiilida ennast. Pubkis võibolla aitas seda pinget ka natuke tekitada just selle, noh, ma olen seda maha teinud, aga tema visuaalstiil, mis on suhteliselt nagu väga selline pruun hall ja mis ei ole väga, aga samas see on hästi minimalistlik, seal ei ole vaata muusikat ja põhjast ainult asja, mis sa kuuled, ongi nagu kuidas keegi mängija sai kuskil teise pool kaarti surma, et siis see tekitab kui palju seda pinget, et sa oled just nagu seal sees ja ainult asjad, et kuna seal on nii vähe seda visuaalset stiimulit, siis ongi ainult nagu ohud ja siis võibolla oledki natuke rohkem elevil. Ja selle kohta on sul õigus hea, sest võrdlusmomendina mul oli küll tunne ehk olnud mängides, et ma pigem ikka jooksen nagu segane ringi, võtan auto, sõpradega sõidan kuskile ja viskan granaate ja tulistan umbes nii nagu siis Fortnite'is, et sa ei käi ringi hiilides, sa ei ole ettevaatlik, siis see guns blazing. Selle mõttes oli küll selline tunne täiesti olemas, et ma kordagi ei olnud kuskil põõsas, kaugelt nagu snaipisin. Ei, ma läksin mingi tüübili seljada, kes oli puu kõrval, ta snaipis ei kuulnud mind. Siis ma panin selle pürki peale, vaata, mis muudab sinu jala hääled ja kõnnimise helis muudab siis väiksemaks. Seal on see pürki süsteem, kus sa saad siis kaks mingit asja korraga peale panna ja siis sa näed kas luuti läbi seinte või sa näed tunnetad vastaseid läheduses. Ehk siis sul tuleb siis kuvarile tuleb siis sa mingi... tunned. No, kus on väljendus umbes niimoodi, et... emotsionaalseks vahepeal. Noh, täpselt hakkab nutma, et vastane tuleb. Teist on seal umbes see, et ekraani nurgast tuleb mingi punane värvi, mingisugune heli, ma ei saanud täpselt sellest aru. Ja no teada, kuskil lähedus on mingi tüüp näiteks. Plus sul on kogu aeg 200 elu võib täis olla. Et ma ei kartnud kunagi oma tervise pärast sellepärast, et noh, keegi saab mind väga one-shotides. Ma kogu aeg panen mingi traumakiti peale ja mul on kogu aeg 200 elu. Plus mingi 100 erinevat asja veel peale ja umbes niimoodi, et see mind väga heerinud. Plus seal on grappling hook ka, mis on tore. Mm-hmm. Kas need perkid, mis süsteemi need see on, kas nagu Dishonored, et sul läheb alla mingi mana või mingi asja või? Lihtsalt leiad, paned peale, need kestavad tähtud aja, korraga saab kaks tükki panna ja on kõik. Ja sa leiad uued. Paned on aja peale, kestavad aja. Ja mingi 120 sekki, siis sa saad mõnda saad mitu korda kasutada, mingi kaks või kolm korda näiteks. Et rohkem seal on mingit muud süsteemi ole, et midagi koguma ei pea, mõttes need ei jaoks. Välja arduvad siis loot lihtsalt. Aega. Seda ka. Et mängida. Jah. Räägi mulle Forza Horizon 4 teemast. Täna on demo päev. Seal sõidab, saab autoga sõita. Oh, nice. Confirm. Me oleme nii kaugele pidime kuidagi jõudada. Eksklusiivne uudis. Forza Horizon 4 teemast. Autoga saab sõita, saab... Autot teed ja isegi taevas. Super autoga sõita, WRC masinaga sõita. It has graphics. Jah, täpselt näin. And gameplay. And even audio. Aga mina pole ühtegi Forza kunagi mänginud. Ma isegi tea, kes varasemalt on ükski Forza on arvutil või... Kes varasemalt on autod isegi olnud Forzas? Vist ikkagi on. Midagi vist on olnud, jah. Aga... Horizon 3 vähemalt oli juba. Aga minu võrdusmoment oli ikkagi Crew siis kahest. Sest seal on samamoodi, et sul on mingi erinevad autod, korraga saab sõita, siis sul on mingi festival ja sünnus ja mingi hooaeg toimumas, kus neile mingisugused korraldajad tulevad siia juurde, et näe, sa oled mingi rukki, kes läheb sõitma umbes, et kõik see väga sannane Crewle. Aga juhitavus on kohaselt aru, et hoopis teisugune. Ta ei ole nii arkeidilik. Ja ei olnud kedagi katusotsast donut'i tegemas. Jah, täpselt seda ka. Et see pidurdamine, käsipidurisüsteem ja kõik see minu seal palju selline... Sa pidid nagu, kuidas on tõelda, mõtted sinna alla panema. Nagu. Pidid mõtlema. Kaasa mõtlema, et kuidas see nüüd pidurdad, et mis nurgad see keerad. Aga kõige kahel oli puhul see, pand kaasi põhja ja siis vaata, kus seal kõrvale saab on, midagi juhtu nii kui nii. Plus ma ei teanud, et seal on ajas tagasi kerimise võimalus, nagu oli selles... Prince of Persia. Creed ühes ka. See Prince of Persia oli ka, jah? Lemmik automing. See on varsinud ka annud, või? Forza series, jah. Jah, anna, okei. See oli nagu põnev, sest jah, kui kurvid läksid metsa, siis ma sain tagasi minna. Aga tema põhimõtteliselt on jah see, et alguses mingi esimesed 15-20 minutit viskab sul jah raja ette, annab sul auto, ühelekel vahetab su auto ära, tutustab sulle mingid 3-4 autot. See on tavalist mängu algus kohe. Jah, täpselt. Ja annab sulle siis ütleme avatud ala, et sa võid seal kahte võistust teha põhimõtteliselt ja siis sõidad need sinna välja ja siis sõidad autotega teiste vastu.
kas see aja tagasi keeramine ei tee asju kuidagi ebahuvitavaks või pigem just teeb huvitavaks? Ma kujutan, et seda vist ei saa nagu lõputult teha. Ma kujutan ette, kui sa oleks kuskil F1, nagu, et see muudaks kogu asja palju. Nagu... See muudab väga mõtetus tegelikult. Siis sul pole lihtsalt skilli vaja, sa võid lihtsalt jumal sõita kurvi, sa tead, et sa tahas tagasi keerida. Ma mõtlingi, et kas see faktor tuleb nagu mängu, et kui sa lähed kurvis, sa mõtled, et vahet pole, kuidas läheb, ma saan nagu nii. Ei, pigem mitte, sest ajast tagasi keerimine on teatud maani. Ja kui sa oled ennast metsa sõitnud, siis sa ei saa ennast kui selle tagasi keerimise päästa ka. Nagu rajast või kaugele? Rajast või oled valesti keeranud või seda liiga kiiresti, aga samas ma ei näinud, et seal oli seda piirangut, mitte korda sa saad tagasi minna. Mis lõpetud samas olla. Forza loos ongi nagu peategelase on selline corruption oma käe peal, mis nagu hakkab kasvama aina rohkem. Aha. Rohkem sa nagu ajast tagasi lähed, sa pead seda nagu sõgala alustima. See on nagu Hellblade'il. Sa oled ajast tagasi minna, aga iga kord sa oled astud surmale lähemale. Just, et selline... Noh, peabki... Grayscale nagu. Kotti referents. Aga ei, see on see tore oli. Nagu see Travolta film, Kotti referents. Ah, ei. Ma olen tuletud mööda. Grayscale siin. Ta jäi vanaks. Pigem sureks Grayscale, kui vaataks seda minu muud. Kui hallid on minu juuksed, 1/10 on The Grayscale. Ai! No lõpus tal ei olnudki väga juuksed seal. No aigus jah, ta oli siis nagu vana. Vabandust, igal hetkel, kui seda näidati filmi läbi. Aha, okei. Okay. See on üritavad jah, aasta parim film. Jah, kindlasti. Kuidas välja nägi? Kuidas nägid välja erinevad aastajad? Lumi oli maas. Suver passis päike, kõik oli roheline. Sügisel olid lehed maas ja oli vihmane. Tundub päris reaalne. Aastajad on täpselt nii nagu päris elus, aga ma ei oska midagi siin öelda. Ma ei tea. Kui oli lume, ütleme talv, siis oli see, et sul antis teine masin, et sa saad nagu superautoga sõita. Et meidagi, et päris mängus on ka niimoodi, meeldan, et ei ole, et ma sain ikkagi oma superautoga sõita ka talverringi. Aga praegu oli see, et ta tutvustas sul aasta aegu läbi selle, et annab sulle kohe vastava masina vastavale siis kliimale. Ja võibolla on ka täismängus niimoodi, ma ei tea. Mm-hmm. Aga jah, ilus nägi välja, see eriti mulle meeldisid sügavad lombid, mis lihtsalt nagu sõnast mõttes ajustas su auto väga kiiresti maha. Niimoodi, et tohut palju vett, see kõik nägi väga ilus välja. Lendas sulle vastu ekraani põhimõtteliselt ja siis nagu siis kojamehed aasis selle vee minema. Et see nägi väga kena välja. Võtku õppust, Insomniak. No. Niimoodi me teeme lompe. vastavalt aastajale said auto, talvele panid mingi saaga ringi. Ei, noh, selles mõttes oli selle alguse esimest 20 minutit sees, kus ta mängi ise vahetas sulle autosid. Et demos endast ma nagu reaalajas ei saanud seda testida, et kui ma olen talvel, kas ma saan selle sama autoga sõita, mis ma olen valinud või on see mingi muu mesin. Aga vähemalt demo seda esialguse 20 minutit on mulle mõista, et kui on talv, siis ma annan mitte saha, aga siis mingi suure... neljaveolise masine põhimõtteliselt mingisuguse master endis mulle põhimõtteliselt. Okay. Ja kui oli sügis, siis oli noh, okei, mingi super auto. Mm. Mingi storyline'ile kindel masin, umbes nagu mingis alla Need for Speed'i alguses, kus sa, kui sa teatud sõitu lähed, sa ei saa valida, mis auto, kui sa lähed, või sulle antakse midagi. Seal jällegi ma ei ole varasemalt mänginud, aga siin oli küll see, et ma sain alguses tegelase valida. Ja siis ma sain valida auto, millega ma tahan alustada. Kas seal oli ka juba mingi, et sa oled festivali korraldaja, kes sõidab ringi ja siis have fun? Festivali korraldaja tuli minu juurde, et sina oled rukki, et have fun ja minne sõida. Seda tuli kõik see nii tuttav, et see on alati autosõidumängud ja mingi festival ja sündmus ja hoo. No Horizon on alati festival olnud. No võt, minu aeg on see uudne asja pigem. Aga eelmine kord oli küll, et sina oled nüüd siin peakorraldajaga, aga miski pärast sa sõidad kõikide teistega võidu kogu. No, oota. Ja siis kui sa võidad, see tundub nagu väga ebaaus, sest festivali korraldaja tuleb ja paneb iga võistluse kinni põhimõtteliselt. No see oli see, et sa saad nagu tegelast valida ja siis mul oli lihtsalt see, et enter, sest noh, see autosõidu mäng, mis vahet selle, mis mul tegelane välja näeb, on see oruline või? Nagu Simsis on see character creation, valid silmi ja asju. No, jah. Ja see ei näe terve ülend mäng seda uuest. Kolmes nägi. Nägi või? Vahel ikka. Kus sa nägi? Videot on sui? Jah. Okei. Vahel olid mingid vahevideod. Need loola olulised vahevideod, mis viivad Forza Horizoni seeria narratiive edasi. Keegi tutvustas sulle mehaanikut. Seal on see default nagu, mis on nagu tehtud hästi koled, nii koledaks kui võimalik. Siis kui teil on mingi vaheklipil ja mis sa näed teda, siis sa ehmatud ära ka. Et Jeesus, see olen mina. Oh wait! Kõik sliderid on nagu põhja keeratud, et...
Pused lähevad nagu nii kõrvale kui võimalik. Kahjuks või õnneks seal seda võimalust ei olnud. Miks seal oli pigem lihtsalt nägusid see valida. Möötsin kohe mingi naise. Võiks olla selline soulsilik see character creation, kus saad mingi musta plönni teha põhimõtteliselt. Jaa. Või Fallouti stiilis, et mingi lillade juustega mingi nägu on mingi ebadlik. Nagu Skyrim kassimine. Või seda, jah. Kajit. Aga ei, väga kena nägi veel küll, et see lombid võrreldes või teise mänguga, siis aga... me kohe räägime, oli palju põnevam. Sa võid kohe üle liikuda sujuvalt. Lombides rääkida. Ühest lombist teise. Siis Spider-Man. Seal on ka lombid. Ja see on mul lõpuks läbi. 95% küll ainult. Ai, see ei ole põhimõtteliselt läbi tehtud. Mul on mõned Taskmaster asjad tegemata, mul on mõned Challenge asjad tegemata. Need on sama asi? Mitte Challenge, on research säädab. Need kuubikud. Harry omad. Mis on suda antiklimaatiline nagu pärast, kui sa post-storyt mängid seda ja kui sa tead, mis Harryga juhtus ja kus Harry nagu on. Mm-hmm. Siis sa teed need asju ja siis sa kuulad mitte antiklimaatiline, aga veits kurvema poolne pigem, sa kuulad seda rõõmsa Harry häält ja siis sa tead, kus ta tegelikult viibib ja plus see spoiler, mis sa lõpus oli, et sa mida teada koolis. Seda ka, jah, Pariisis, aga miks me võime seda välja öelda, aga see spoiler, mis seal lõpus oli seoses Harry, kui ma olin väga šokeeritud, et see on siis vihjed järgmisel osale, et me näeme seal siis Harryt ja siis Spider-Man ühte kõige tuntumat vaenlas ka Harry kujul ilmselt. Et kogud kuubikuid, mis on anticlimactic, kõlab nagu see oli Peter Molyneux, see mingisugune kuubikumäng. Cube. Toksid lihtsalt. Aga ei, selles mõttes Spider-Mani mänguna suurepärane, Spider-Mani filmina ka suurepärane. Ja see on parim Spider-Mani film pärast Sam Raimi Spider-Man 2. Sest see on sootust parem kui see Homecoming, mis Marvel tegi vahepeal, mis mulle tegelikult üldse ei meeldinud. Ma vahepeal hakkasin mõtlema, mis mul sellel filmist meeles on mitte midagi. Mul oli meeles ka tegelikult, pärast kui ma vaatasin seda kossumase siis selle väikses saalis, mitte kossumase, noh, imakse saalis, siis sellel filmist jäi väga mõru maiksugu. Ja ma saan aru, miks? Ma saan aru, et sellel filmis juhtus tegelasega hästi palju, aga ta tekitas hästi palju, aga ta kunagi vastuta mitte millegi eest. Ja kui sa mängid Spider-Mani, siis on lihtsalt see, et algus see mäng algab sellega, et ta on valida, kas ta läheb siis võitleb fiskiga või maksab arved. Maas näed vaata seda Bill notice põhimõtteliselt tema siis üüri arved. Do I fight fisk or do I write my fiscal report? Ja siis ühel hetkel mängus ongi see, et sul põetakse korter ära, siis see maksab üüri, siis tegeles siis Spider-Maniks olemisega. Ja siis su asjad viiakse ära prügiauto taga ja see on nagu tore, sest see lugu annab mõista, et Spider-Maniks olemine ei ole alati väga tore ja hämmastav ja äge, et sul on nagu Peteril karakteril tekil väga paljud probleemid sellega. Ja see Doc Ocki, ütleme see põhipaha, kes lõpus tekib, oli ka minu arust väga põnev sellepärast, et oli kogu mängu aja oli isiklikult, ütleme, seos loodus Peteriga sellele pahale, keda üldse mina ei teadnud, et ta muutub pahaks näiteks, see oli mingi spoiler mõigi praegu. Osatele kuulajatele muidugi. Wow, niimoodi lihtsalt dropid praegu spoiler pomme. Aasta elitist. See muidu mul nii väga vaata negatiivselt meelestatud, sest see esialgne paha, see mis iganeste nimi nüüd oli. Mr. Negative, see oli väga ebahoidab minu jaoks. Mingid tüükile, mingid võimed, jagab seda teistele nagu meh. Ja seda kadus ühelekel ära, eks tuli uus boss. See oli põnev. Ma ei tea, minu see oleks võinud tundunud paremini lahendada see viimane, see nii-öelda kolmandik, kus see äkitselt juhtus, et hei, ma olen nüüd paha, nagu see oli siuke slow burn ja siis tõmbab lihtsalt kohe. Ei, mul oli sama reaktsioon, et see mõttes, et oota, mida, sa hakkasid järsku pahaks, võtsid ühendust mingite pahadega, miks sa peaksid usaldama peaksid, kuidas sul nii kiiresti käis üldse? Siin on mingi salajane labor, kus on nagu mingi 300 erinevad fucking leiutist. Millas seda kõike nagu teha jõudsid, et see oli lihtsalt niivõrd suur hüppe. Jah, sellega ma olen hästi nõus. Aga lihtsalt kuna ta oli karakterid hästi nagu välja arendatud, oma vahel seotud, et see põhjus tagajär, miks ta selleks hakkas, oli niivõrd loogiline ja suju või emotsionaalselt töötav, siis see nagu mind pikemas perspektiivis nagu häirinud. Kuigi jah, kui hakkad mõtlema selle peale või lähemalt vaatab, siis jah. Tõepselt nii nagu väga paljud asjad selles mängus on tegelikult avatud maailma linna koha pealt on ka tegelikult lohakalt või laisalt või sellised detailivaliselt lood või tegelased, kellega sa võitled need kängiliikmed näevad kõik ühesugused välja, räägivad ühesugust juttu, mul on väga tüütlik muutus näiteks. Politseid on head ja see on ka nagu päris politsei ei ole hea, nad tulistavad inimesi, põhjuseta tehti peab. Miks ei tulista Spider-Mani mängu politsei süütud kõrvalseiseid?
aga jah, ei, selle mõttes Ragnar ütles, et mängud pead rohkem poliitilised olema. No siin seda poliitilisust nagu on, et sellest piisas, et Norman Osborn veits välja nagu Donald Trump, kuna võibolla sellepärast, et ta on oransid juuksed ja ta on poliitilisel võimupositsioonil. Need on character traits from the comic book. Kõik meie oransi juustega kuulajad, vaatajad, vaid just podcasti kiinni. Kes on ka poliitilisel võimupositsioonil. Ja kirjutavad kurja kommentaarist Ragnale vihke. Heit meile. Kirjutage wow. Muidugi. See on alati tore. Sest enamus kommentaare meile, mis ka pärast heit meile. Mm-hmm. Aga ei, mitte küll aastamäng, aga suurepärane elamus. Tule mäng, jah. Ma just eile lugesin, et öeldi aastamäng selle kohta. Ah. Seda põhjusele, et seal ei ole mingid pay to win süsteemi, seal ei ole mingid ääd onne ja asju. Toidu kohe võrduseks kõik mingid mängud, kus need asjad on. Star Wars ja oma ja muidugi FIFA, mis tuleb, seal on see ultimate team, mis on selle peale üles ehitatud. See ei ole sellele raha annud või? Olen, ma ainult seda mängingi. Ai, nugis. Halb. Aga kohtame. Siis ei ole. Ma alguses väljan sellest valesti. Aga ei, selle mõttes mina olin väga sillas seda mängu mängides. Pärast selle peale rohkem mõeldes sain aru, et seal on vigu väga palju. Mm-hmm. Mitte vigu, aga lihtsalt nagu... Sellised aspekte, mis võiksid olla rohkem lihvitumad. Et teil oli tegelikult ju Sony taga, teil oli aega, teil oli väga suur eelarve, ma eeldan, et mingid asjad oleksid paremad olla. Aga lugu on ja tegelaskujud on väga hästi tabat. Kas lugu on ka minu just nagu selline kanalik asja, tegelaskujud on nagu pigem just selline asja. Yeah. No, nagu, võibolla nagu sinna üldse see pilti nagu kõige paremini ei sobi, et sa natuke peksad seda pusletükki sinna sisse. Aga see pusletükk ise on nagu väga hästi. Yeah. Kvaliteetne pusletükk. Ja see, kes iganes selle hääl näitle selle Peteril oli, et tema oli ka lihtsalt hämmastu, et sobis. Ta ei kõlanud nagu Peter, vaid ta oligi nagu Peter. Seda ma nagu tahan siis Amerika meest ja Peter Parkerist. Mm-hmm. Aga mina kui inimene, kes seda mäng pole, mida huvitab üks asi. Kas seal Carnage on? Ei. Ei. Võibolla teises osas. Rämps mäng. Kõige halvem mäng 2018. Kahjuks ei ole. Seal on kõige ikkagi klassikalisemad, siis need ämlik meie vastas. Üks punktiga Carnage. Olge mitte kõige. Venom ja Carnage on ka väga klassikalised. Asjad teised klassikalised vastased, mida sa oled filmides juba näinud. Välja arutud see, mis on negatiiv, teda pole filmides saanud. Tema on kõige värskem. Ta on juba enne mängimist, et mõtetu. Eks siis oskasin selle mängu sulle maha. Yeah. Ma olen täiegi Mr. Negatiiv selle kvaabelt praegu. Ja ma vaatan selle 27 erinud kostüümi, mis on taretud. Mm-hmm. Ja üks neist ei ole Venomi kostüümi, mis on kurb muidugi. Yeah. No võibolla tuleb DLC ka... Või kolm DLC-d on tulema. Kolm seda pakke, jah. Üks DLC ja siis kolm osa. Jah. Whatever. Yeah. Kuidas iganes. Ja mina mängisin ka natukene Spider-Mani edasi, mis siis, et on mul juba 100% peal, aga seal on veel see võimalus veel üks kostüüm avada peale seda 100% kostüümi, mis on lihtsalt aluspükstes Peter Parker ja emlik meie maskiga, aga siis tuleb teksapükstes T-särgis ja maskiga Peter Parker. See on see ülikoolis logoga. Logovärk, jah. Huvitav detail on see, et vaata mängu alguses, kui te võite fiskiga ära, ja tal on rüükatki läinud, kostümkatki läinud. See ütleb, et pean ära vahetama selle, siis muidu fotograafi pildistavad minu kolme rinnakarva. Mm-hmm. Ja kui sa vaatad seda mudelit, siis ta ongi kolm rinnakarva. Ta ongi kolm rinnakarva. Jep. Mis on väga äge detail tegelikult. See on õleks, jah. Ta lukes nad kokku. Jah. Noh, see on mõttes nagu sellel Homer Simpsonil vaata. Jah. Kami kui kolme karva. Ma ei tea, see on liiga suur spoiler küsida, et kui on nagu see valik, et fisk või need arved, ja kui sa ühe valid, kas siis välistab teise või lihtsalt järjekord? Ei, see võttes ta ei ole nagu valik, et sa mängus ei saa teha valikuid. See oli pigem nagu lavastuslik valik, kus su tegemine vaatab ühele poole, vaatab teisele poole ja valib ühele asja. Pigem ikki läbi lavastuda. Illusion, jah. Ma mõtlesin, et sa ole reaalselt nagu kuskil Deus Exis, et sul tule. Ei. Jookseb uksest välja, et see üles tuleb nagu märge, et the IRS will remember that. See mõttes oligi nagu selline hea näide see algus, ütleme, intro. Kui hästi see minust oli lavastatud, sest mõni halvem mängureisi oleks teinud on mis niimoodi, kus ta räägib vaate mängijaga või räägib kõva häälega. Nii, kus ma lähen võitan fiskiga või maksan arved. Aga ei, siin on lihtsalt see, et kaamera vaatab ühele poole, vaatab teisele poole, vaatab talle otsa ja siis ta lendab aknast välja. Mm-hmm. Et see on visuaalne lavastus, see minust oli väga tugev siin. Mängituse moment see, et sa saad esimese asjana kohe nagu sinna swingima minna, see on päris hea. Saad kohe mollema ka minna, see on väga tore. Vot, selge.
Mina proovisin lisaks veel eelmainitud Fortnite'i natuke. Oli jätkult tore. Välja arvatud siis, kui ta ei olnud. Kui surma sain, jah. Earthboundi mängisin edasi pisut. Ma arvan, et see on mäng, mida me natuke uurime lähemalt, sellepärast, et vist kuskil jäi midagi märkamata. See on see SNES mini peal, vaata. See Peter Mayer. Suur Undertale inspiratsioon. Hetkel on pisut selline segane, et kuhu minema pean täpselt, mida tegema pean, kas ma peangi kohe alguses üksind olema või mitte. Ja kõige nii-öelda suurema läbimisprotsendiga mäng nendest kõigest on Donut County, mida ma eile tegin. See on siis Annapurna alt väljunud mäng. Mingi indikas, mida mingi üks tüüp tegi mitu aastat ja siis mis kuskil App Store'is kopeeriti ja tehti enda versioon sellest või midagi sellest. Igates on selline tore paaritunnine indikas sellest, kuidas üks pesukaru kõikide teiste külaelanike kodud ja ümbritseva suurde auku lihtsalt imab. Ja siis hiljem nagu saab tagurpidiselt teha neid asju. Tundub väga värviline ja tore. Ta on hästi lihtne. Selles mõttes, et see alustad selle augu kasvatamist niimoodi, et mida, no, et võtad kõige väiksemad esemed kuskilt sealt kaardi pealt, selle pisikese kaardi pealt, mis sul antakse parasjagu. Ja mida rohkem sa esemeid sinna auku kukutad, seda suuremaks auk muutub. Ja siis lõpuks saad sinna, et kui sa alustad mingitest pisikestest kividest, siis lõpuks saad sinna maja näiteks kukutada. Nagu selline Katamari, aga auk. See on jah, sõike augu Katamari põhimõtteliselt, reverse Katamari. Aga see mäng siis ei ole Androidil, aga selle lookalike kloon on. Ta on iPhone'i peaks olema, minust Androidil ei ole. Okay. Aga ta on PS4 peal, PC peal ja iOS'i peal siis vist. Pikk ta mida on? Kaks tundi umbes. Ma mängisin samal ajal Fortnite'iga, siis ma vahepeal panin nemadi taustale selle ja siis kui surma sain, siis mängisin seda jälle edasi. Siis venis kolme poole peale ta. Selline Fortnite'i sõltumus, ma arvan, et sul ema ei ole kodus. Kedagi ei ole kõrval. Ma üritasin küll veksin peaga täiega, aga keegi ei enda ette õnneks. Kass hüppas minema. Aga jah, ta oli siis ka tore ajaveetmine. Et kindlasti, kui on huvi sukeste lõbusate värviliste mängude vastu, sellepärast, et ta on tegelikult hästi kirjutatud ka sõike naljakalt. Et see on mingi, seal on mingi mobiilivestlused lisaks, saad mingid kuredi, noh, nagu vaata kunagi MSN-is oli see, et paned mingi kellukest kogu aeg tiristad, siis paned, saad seda panna näiteks kuskil vestluses. Stickerid ja värgid. Siis on lõtsin see Nudge kohe välja, siis kõik häirisid mind seda. Jah. Ja siis noh, mingi tegelast oma vahelis vestlus on ka mingid LOL, IDEKA, mingi sellised värgid. Norte slang. Norte slang. Et see on sellised naljaks. Aga vaat, need on minu mängud. Lauri, põgusalt Yakuza Kiwami 2, sellepärast, et meil on väga palju Yakuzast rääkinud igas podcastis, kus sa no, sinna, kus ma näen, sinna see Yakuza ka tuleb järgi. Ja Kiwami 2, siis jah, kahe uus versioon tehtud kuue mootoris. Nii et ta näeb üli hea välja. Mängitavus testi issugune, kõik vaheklipid ja kõik on nagu täpselt samad, nagu samad kaadrid ja mida kõike. Aga häälnäitlem on natuke muudetud ja muusikat on ka veits kohendatud. Aga siia maani väga lõbus mäng. Ma olen vist mingi 10 tundi mänginud ja ma olen alles viiendas peatükis, et ma ütleme, et esimese originaal kahes sa oli esimesed peatükid on hästi lineaarsed, sa oli laste väga nagu linna uurida, aga siin oli kohe, et esimeses peatükis, et linn on lahti, mida tee, mis tahad, ja muidugi ma läksin ja maailm on sauster ja saaksin kõik uurima ja vaatasin, mis seal uut on, ja kõige suurim lisa, mis ma leidsin, on see, et Yakuza Kiwami 2 on kusemis minimäng, et ma ei tea, kas see on mingi urineerimise, nagu päris elus. Et ja tegelikult see vist, noh, ma natuke uurin seda asja, sest see on väga veider. Tuleb välja, et see on tehtud ühe Jaapani mingisuguse fenomeni järgi nimega toilets, ehk siis Jaapani fenomen, toilet? Ei, see kirjutatakse T-O-Y-L-E-T-S nagu toilets. Et tagada nagu WC-de seda nagu
korrasolekut, siis põhimõtteliselt on pandi kasugused sellised ekraanid pissuaaride kohale. Nii et siis kui põhimõtteliselt, tehakse sulle mingisugune mäng, kus sa peadki nagu täpsust laskmist tegema ja saad punkte selle eest ja siis inimesed sihivad pissuaari, mitte kuugi mujale. Ei tea, kui hästi see nendel õnnestus, kõlab nagu väga kallis asi, aga videomängus on see päris naljakas, kuidas sinu peategelane näeb väga dramaatiliselt vetsu. Eriti siis, kui sa selle nagu high score'i paad seal paika, siis kuidas tästi võidukalt nagu sa seisad need käed ristis, et võt, tegin ära, et umbes nagu sa oleks midagi suurt korda saatnud. Ja siis kui tahad high score'i panna, siis ma ise olin seal tualeti kõrval ja siis oli ka üks joogi automaat, siis ma ostsin endale hästi palju jooke. Siin nii kaua kuni mul paak täis oli ja siis sai vetsu minna ja uuesti mängu proovida, sest aga sinna niisama sisse joosta ei saa, et sa peab ikka häda olema. Riibai. Ja mida rohkem sa oled joonud, seda suure meelis sul on, sest kui noh, ütleme sul on ainult, kui sa paak on ainult pool täis, siis ütleme ei tule su skoor väga hea. Aga väljas pool vetsus käimist on mäng ka ikka lõbus natuke kuidagi natuke rohkem lihvinud seda kuue mängitavust, et ta pole päris nii nagu kohmakas selle füüsika tõttu, aga ikka selline sama lõbus, tore on inimestele molli anda nagu ikka, et ei peagi päris elus kellegi peaga anda, et saab mängu sees. Selge pildid, aga Smite? Jätkuvalt mängin Smite'i või noh, see relapse või mis ma ütlesin selle kohta, et nagu tagasi tuleks Smite'i on tore, sest pole paremat tunnet, kui võite ühte mängu, kus sa oled vastastega edasi tagasi võidelnud umbes 45 minutit. Pole paremat tunnet, kui võita mängus, mida sa vihkad. Ei tea. Ma ei vihka küll Smite. Aga ütleme, et pole halvemat tunnet, kui kaotada mängu, mida sa oled 45 minutit edasi tagasi nagu võidelnud teistega. Sest see on ikka päris karm. Ja enamasti, kui see mäng kestabki nii kaua, siis ongi see üks nagu lahing enamasti nagu määrab seal ära. Et sa ei tohi nagu lolli vigu teha, siis vahest ongi mingi, oih, keegi läks natuke liiga kaugele, siis sai tappa ja see oli 4-5, siis me saime tappa ja siis mäng sai läbi ja aeg läkski sinna, et see on tavaliselt selline, et tiim on hästi vaikne Discordis või võibolla kuuled sellist defeated sai, aga muidu ikka lõbus ja seal just hakkas üks suur event, et igasugust jasuguseid skinne ja muud nänni hakatakse lisama, nii et kes teab, äkki Smite suudab mitte kõigest minu aega endale röövida, aga värst eks suudab minu rohaga endale röövida. Seda ta on juba saanud, mida ma nägiks seda. Suutsin nagu tagasi võtta selle mingi 8 aastaks, aga sinna ta läks. No jah, eks ikka jõutub vahel, jah. Selged pildid, sellised olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal juba uued mängud. Enne veel, kui liigume uudest juurde, siis youtube.com/level1ee, sealt võite leida kõige värskem asi Destiny 2 Forsaken video, õigemini kõige värskem asi on see episood, aga videomängude videotest on just Destiny 2 Forsaken Marguse Allaniga ning muidugi siis tasub üle vaadata ka Shadow of the Tomb Raider ja Spider-Man, mis on 4K's 60 sekundis. Vot. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, kõige tähtsamad asjad, Valkyria Chronicles 4 The Walking Dead The Final Season episode 2 Suffer the Children mõlemad 25. ja Life is Strange 2 esimene episood ning juba. The World Ends With You Final Remix 27. Sa ei olnud valmis selleks? See tuli sulle ootamatult. Ei, ma mõtlen, et ta oleb juba välja. See on tähendab seda, et mul on kähku vaja absoluutselt Before the Stormi kapten piiritus on lisaosa läbi mängida. Farewell. Yeah. Ja siis mul on vaja ja siis Captain Spirit läbi teha. Okay. Mis ei võtta tegelikult aega, tund aega. Põhimõtteliselt jah, nad on mõlemad peaks suhteliselt sellised lõikesed asjad. Kapten piiritus. Vot, aga liigume uudest juurde. Kõige suurem asi tõenäoliselt see, et Sony kuulutus välja PlayStation Classicu, mis on siis sarnaselt Nintendo, mis iganes nad on, Classic Mini, Nintendo Entertainment System ja Super Nintendo on samanaastad asjad, et miniatuurne konsool, kuhu on peale laaditud 20-30 klassikust mängu, PlayStationi puhul siis 20.
ja esimesed viis on neist teada. Need on Wild Arms, Final Fantasy 7, Tekken 3, Jumping Flash ja Ridge Racer Type 4. Mis pärast... ma tean ainult Tekken 3. Jumping Flash Final oli... Fantasy 7. Okei, okay, Final Fantasy, aga lihtsalt seda ma ei mängi kunagi. No jah, seda on... Ridge Racerit ikka tead. Ei, ei. Ridge Racer. Automäng. No. Väga halb. No tegelikult jah. Forza oli kõige esimene automäng, mida ta oli kunagi mängitud. Minikonsool igates on 45% väiksem kui tema nii-öelda reaalne vaste ning siis jõuab turule käesoleva aasta 3. detsembril. Komplektis on siis vajalikud juhtmed see konsool, 2 pulti ja hinnaks hakkab olema umbes 100 eurot. See on siis see nii-öelda esialgne see, kuhu lisatakse edasimüüjate arveldused värgid ka. Nimesta nüüd Jumping Flash on siis nagu listis, sest the fuck on Jumping Flash? See on üks väga nish asi, see on üks ta oli mingi üks esimesi üksikisiku vaates mingi asju PlayStationi peal, kui ma ette mäletan. Ta on selline veider üksikisiku vaates mäng, kus sa lased tunukaid mingid asja ja see on sellised väiksed linnud, keda kutsutakse kiivideks. Jeesus, kui halb see välja näeb. See on suht PlayStation 1. See on väga PlayStation 1. Ma märgin kohe ära minu just nagu PlayStation 1 nii-öelda ajastu graafiliselt kõige koledam. Inimesed, tegelas mudelid näed välja nagu sellised origaami nagu olendid, aga kohati see aitab minu meest, et minu meest näiteks esimene Silent Hill ei ole mäng, milleks oleks võimalik uus versiooni teha ilma, et hästi palju sellest originaali nagu atmosfäärist oleks nagu kaduma läinud, sest ta oli lihtsalt selline abstraktsus sobib hästi, et ta näebki selline natuke veider nii-öelda uncanny välja, aga teistega on see võibolla natuke keerukam. Metal Gear Solid näiteks oleks võibolla, sest et seal, et ta on kaamera on peakohal, nii et ei pea nägema Snake'i karturi nagu, et Snake'il tegelikult ei olnudki nagu tal ei olnudki nagu silmi, tal ei lihtsalt nagu silmavarjud ja bandaana. Ja no see oli see näomaaling vaata, et see nagu silmi ja värjata. Nagu see mõest, et... Selles mõttes Snake sai Metal Gear Solid 5 ka näha sellisel kujul. Jah, tõsi. Ma hakkas vaatama, mis olid esimese, kõige esimese versiooni, siis PlayStation 1 launch mängud. 3D Lemmings. See on Euroopa oma siis 29. detsember 1995. 3. detsember 1994 kui Jaapanis. Jaapanis jah, aga ma mõtlen Euroopa oma. Aga jah, ma lihtsalt ütlen, et sellepärast, et see 3. detsember on selles muidu, mõttes... Muidu on 3. detsember. Märkimise väärt kuupäev, siis on täpselt 25 aastat. Oote, aga no, Euroopas oli ma vaadin, 3D Lemmings, Jumping Flash, ma rääksime sellest juba... No, noh, tšokin, sellepärast. Ridge Racer, Wipeout, Ridge Rapid Racer. Reload, Nova okay. Storm, Kileik the Blood Battle Arena Toshiden. Selge, aga nüüd käime välja enda pakkumised, mis võiks olla need ülejäänud 15 mängu. Esimene Medal of Honor. See on pärast uusti mängida. Keegi meil juba kommentaarid, see mainist Metal Gear Solid oleks tore, aga ei tea, kas Konami laseb seda. See on hea veitsuga kahtlane Fuck Konami. Hashtag Fuck Konami. Pigem EA võiks siis vanad need Westwoodi mängud esimesed Command & Conquerorid. Vaatan korra siia. Siia Spice World kindlasti. Palun ei. Scooter Racing, nagu Scoot. see Saksa Woody Woodpecker Racing. Yeah. Aga tegelikult, jah, tegelikult esimesed Tomb Raiderid võibolla. Jaa, esimesed viis? Kõik ma ei tea, kas kõik, et noh, jätame ruumi teistele mängu. Esimene osa sellest püramiidi rindades. 20 mängu, millest viis on Tomb Raider. Countdown Vampires võiks olla, mis on väga halb Resident Evil koopia muidugi. Silent Hill üks nagu mainisin võiks olla. Resident Evil esimesed 3 on kõik PS1 omad. Ja kõik on head, nii et iga üks nendest võib olla hea valik nagu mis esimest... Diablo PlayStation 1 versioon. See on olemas või? Jah. Ossa korrad. Ai. Kus ma elan tulen? Spec Ops esimene. Mitte väga saada, mitte lainid aga ei, absoluutselt mitte, see oli väga halvasti. Mul on Rage Elite. Kas see oli esimene mitte? See on ei küsimus. Spider-Man võiks tulla. Ma mõtlen, kas... Jaa. Hästi paljud, nagu ma mõtlen, et nad kindlasti tahad eksklusiive rohkem panna, näiteks Props, Oddworld
on nagu ka selline klassikaline mäng, aga samal ajal on ta nii paljudes muudes kohtes saadaval. Ta on, mul on Steamis terve Oddworld seeria olemas. Inimesed läksid täna pöördesse selle peale, et holy fuck, Final Fantasy 7 tuleb sellega kaasa, mis on nagu mäng, mida sa saad PC peal osta, PlayStation 4 peal osta, Xboxil ja Switchil ja tuleb kohe nagu, no. See on nagu, see on igal pool olemas, selle peaks ei pea ostma eraldi mingit minikonsooli. Tuhu. Võibolla, noh, siin ülaning on mingit Tony Hawk asju, äkki. Jah. Saab. Aga see on nagu kõik see pisut kahtlane, just need, nagu need licensing teemad vaata. Martian Gothic võiks tulla. Väga halb õudukas. Konami, palun. Tee midagi head valduseks, sest see, mis ta oli nüüd, Zone of the Enders support, mis nad tegid, pidavad hea olema. Et Konami, te tegite midagi õieti. Äkki jätkate samas vaimus. Joosep, sul ei ole mingid lapsepõlve mänestusi PlayStation 1-ga, mis sa kindlasti tahaks näha? Mul vist pole PlayStation 1 kunagi olnudki. Assa, nullis! Mis FIFA oli PlayStation 1 peal? 2004. What? 2004 oli halb. 2004? Jaa. See oli siis juba, kui PlayStation 2 oli välja. Jaa, ma mõtlen ka, et kas siis juba PlayStation 2 oli päris mitu aastat juba välja. Jaa, nii, jätme. Jätkab mida? Ma ei tea, see oli mingi mõte ei poole, me lendasime sisse. Aine mõtse on lihtsalt, et mul PlayStation üht on. See mõte ei ole. See oli kõik. Teen. No selgid pildid. Driver. Saad kõik mängida ja keegi saa tutorialist läbi. Puudub eemas. See üks päris, jah. Mul on meeles, see oli legendaarselt raske. See oli väga, väga raske. Minge nüüd siia parklasse, mis on autosid täis. Tehk nüüd kõik trikid, mis on võimalik autoga teha 60 sekundi jooksul go. Ja kui te millegi kokku põrkad, siis on automaatne fail. See bleedi mäng võiks olla. Mis see päris, jah. Bleedi mäng? Jah. Ah, bleed. Esimese või teise bleedi. Mõtlesid siit bleed. Ma kuulsin ka. Bleed. Selle põhjal tehti mäng küll. Dino Crisis võiks tulla. Dino Crisis on pärast uus. Dino Crisis võiks, sest sellest mõttes ei ole mingit nagu re-release eriti olnud. Minu ta tõimite. Või noh, vähemalt see pole mingi seeria, mille Capcom oleks nagu mingi teinud. See seeria tapati ära, jah. Kas oli Musha hakkas alles PS2 ajal pihti? Jah, vist jah. Vist küll. Worms. Soul Reaver. Ape Escape ei saa, sest see oli analoogili koostuslik. Ape. Kas see uus ei, kas see mini ei tule siis nagu... Gran Turismo. Jah. Parappa the Rapper, kui see ei oleks olnud just hiljuti remaster. Ostu kaasi. Siin on Silent Hill ja... Esimene Twisted Metal. Miks nad esimese peaks panema? Seal oli rohkem. No, meil on PlayStation 1 oma siis. Mingine Twisted Metal, sa tahad öelda. Ei, võiks panna selle, mida mina eest võidu mängisin, mis on see Road Rage või? Okei, noh. No tegelikult, siin ma just nägin, siin on Stenile suur list lahti, et Castlevania Symphony of the Night oleks ka hea, aga samas on ka siin nüüd juba uudiseid, et äkki tuuleb mingi PlayStation 4 välja on Symphony of the Nightist ja Round of Bloodist, mis on siis kaks parimat, objektiivselt kaks kõige paremat Castlevania mängu. Need võibolla tuleb PlayStation 4 peal, nii et siis ongi, et kas on mõtet, aga ma ei tea, ma ei... Ma ostas imestaks, kui Symphony oleks nagu selle klassiku peal. No nad võivad panna selles mõttes, et nad ikkagi üritad seda müüa inimestele, kes reeglina ei mängi uusi asju näiteks ja siis lihtsalt ratsutad selle nostalgia peal. Jah. 007 Racing. Mis asi? Racing. 007 Racing. The World is Not Enough ja Tomorrow Never Dies. Niipa mängisin väga palju. Üks oli kolmandisi kohatas, teine oli esimesi kohatas. Black Ops Entertainment. See on nagu... Mario Kart, et kõik Bondi tegelased, aga nad on hästi suured pead, hästi väiksed kartid, millega nad sõidud ringi šikad banaane teine teise pihta. Selgi pildid. Ühesõnaga, PlayStationiga on lood sellised. Neljandal tulnuka filmi põhjal tehtud mängu, vaata. Alien Resurrection, mis teeli? Jah. See võiks tulla. Okei. Augusti. Nii. Iga tähes ei ilmu selle konsooli peal selline teos nagu Negligé Love Stories. Ma mõtlesin, et su see segway tuleb, et Resurrection, et mindes nagu erection. Nagu Resurrection, more like erection. Negligé Love Stories, esimene tsenseerimata pornomäng Steamis. See ongi see, millest ma Expo'l rääksin sinuga. Nüüd on nimi meelda, aga see ongi see, mida ma kirjaldasin. Nii kaugel ei ole. Ühesõnaga, eelmisel reedel, 14. septembril
ta jõudis siis tiimi. Kõik oli hästi sillas sellest. Vähemalt meie Facebookis oli väga populaarne. Nüüd on selgu. See näitab nii mõnda. Ei, tähendab, nagu kõige lõminum kommentaar oli, et tagiti oma sõpjad, et ha-ha-ha, sulle midagi. Aga kes teab, võib-olla avas mõne inimese silmad. Kas see on co-op mäng või? Ma arvan, et kõik on võimalik co-opis mängida, kui sa väga tahad. Ühe ekraani taga. Tõsi. Ma arvan, et seda on tehtud ka kuskil. Mitte ainult selle mänguga. Anime dissid toovad inimesed kokku. Aga kindlasti mitte... Vanast oli ühis laulminega, nüüd on animedisist. Kindlasti ei toonud kokku inimesi järgmises 28. riigis, nagu Jaapan, Malaisia, Botswana, Egiptus, Marokko, Nigeeria, Lõuna-Afrika, Sudaan, Uganda, Bangladesh, Hiina. Mis on Lõvan on? Liive? Lõuna-Korea, Pakistan, Saudi-Araabia, Turkmenistan, Valgevene, Island, Ukraina, Venemaa muidugi, Austraalia, Papua, Uus-Guinea, Indoneesia, Guyana, Iraak ja kaks lühendit UAE, UIE. See oli Araabia Emiraadid. Ühend Emiraadid. Ja, see on UAE. Ja mingi teine. ja UIE. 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 Keegi on väga UIE. Ja Saksamaa. Tagurlikud riigid, kõik. Kõik väga tagurlikud riigid. Ärge tundke muret, Eestis saab seda pornomängu mängida. Yes. Ei, see naljakama see oli ikka Jaapan. Et põhimõtteliselt siis nagu selline... Anime mäng. Anime tisside mäng ja siis Jaapanis ei ole lubatud. Aga, no tegelikult see polnud nagu jaapanlaste tehtud. Et see oli selline... Ma ei tea, mis liigist mingit stuudio oli. Mingit lääne anime rämpsu nad ei mängi. Jah. Keel on väga ainult... See on see tegelik põhjus. Mis on toodestud või... Jah. Mis on... Eelista Jaapani mäng. Mis võibolla see on mingi selline Jaapani digituru asi, sest Jaapani nagu niisama turul saad väga palju anime tissidega asju osta endale. Nii et ei tea, nendel on riik väga veeder. Sest seksuaalsus ei ole nendel üldsegi miski, mis oleks nagu... tsenseeritud. Välja arvatud päris pornos, aga ma ei tea. Jaapanis on 2D on parem kui 3D. Tuleb välja seaduse silmis objektiivselt. Objektiivne arvus. Oi Jeesus. Ei, ma mõtlen, see ongi 2D parem kui 3D. Mm-hmm. Ma räägime 3D filmidest, siis ongi 2D jäätu parem. 3D pick disgusting. Wow. Võibolla jaapanlased kardavad, et läänes toodetud porno mäng mõjub laastavalt inimsuhetele, nagu seda on teinud Fortnite Suurbritannias. Mis on see tuntud jaapanlased toodetud porno mäng? Mis on samuti porno mäng teatud mõttes? Jah, ütleme noorte keele või sõnakasutuse koha pealt on see porno mäng. See on igat pidi porno mäng. Oigavad suurest rõõmust, kui nad saavad Victory Royale kätte. Nii et 200 lahutust on see mäng. Kindlasti, jah, kindlasti ei oiga suurest rõõmust need 200 paari, kes on oma abielu lahutanud just nimelt selle mängu tõttu. Ühendkuningriigis nimelt avaldati statistikat, et vähemalt 200 avalduses on mainitud Fortnite'i ja või videomängu sõltuvust üldiselt ja seda siis ainuüksi tänavu aastal. Täitsa huvitav samas, et mees või naine kirjutab siis avaldusse, et Fortnite on põhjus. Üks ilmselt põhjustest tegelikult. See pole lihtsalt nagu vihaga nagu, et vihaga. Miks te lahklaksid Fortnite'i kogu aeg. Aga see on küll mingi... Ma mulle meeld pupk! Aga see on küll mingi esmakordne asi tegelikult, jah? Et me ei kõita ette, et varasematel aegidel sai olla sellised mänge, mis läheb põhjusteks lahti. Jaa, ei, lihtsalt, et varasemalt ei ole kunagi olnud nii palju ühe mängu koht. Kõik laiali laatud. See negrižee tuli hea laial, et toob inimesed ikka tagasi kukku. Ei, no, ma saan aru, et... Ei, selles mõttes, et need 200 üksikud, või no, vabandust, 400 üksikud inimest saavad negrižeed mängida. Jaa, just, meil on midagi teha. Aga see mingi või RuneScape pole, see on sellised asja. Ja kindlasti, see on nii pika ajalauga, et kindlasti midagi tähelust. Kõik inimesed on, ma tean, et Vovis on nagu leidnud inimesi, kellega on abiellunud. Ja tegas Fortnite'is sama nii ütlema. Mängud toovad ju inimesi kokku ja viivad need lahku. Ja. See on nii nagu iga asi elus. Minecraftis teed abielu ettepaneku ja Fortnite'is teed lautusavatus. RuneScape'is ostad omale tüdruksõbra.
ja eluring on täis. igal pool oma nagu süsteem. Ja noh, mainides seda varem välja toodud lähedasele peaga löömis, siis ma arvan, et kui üks meesterahvas oma naisele või elukaaslasele siis peaga annab ja naine temast lahku läheb, siis ma ei saata väga süüdistada muidugi ka, et Fortnite. Lähisuhte vägivald on ta siin asi. Fortnite, miks sa teed nii? Miks sa paned inimesi nagu peaga lööma? Epic Games must be stopped. Ja, kindlasti. Kindlasti peab mingisugune statistika olema, et kas nagu peaga lööimise nagu arv on nagu... Ei, ma arvan, Brendan Green on väga rahul praegu see puki looja, et nende mängu süüdistada ei lahutustes, ei mainita artiklites, kus räägitakse siis sõltuvus häiretest ja nii edasi. No nende mängus raamas ei räägita viimasel ajal üldse. No jah, et see on see teine varjupool. Jah. Samuti ei saa sellepärast pukkist rääkida, et nendel ei ole siukest hooajalist süsteemi nagu Fortnite'is on. Nimelt on peagi tulemas 6 hooaeg ja kõige suurem teooria sel korral on siis arvamus, et minnakse nii-öelda paraleelsesse dimensiooni või tuuakse see kuidagi siis kaardile. Praegu on juba tegelikult muutusi piisalt olemas. See on Tomato Temple oli vist see, mida me eile Margusega avastamas käisime, kus oli kunagi Tomato Towni juures oli mingi suur restoran, nüüd on seal mingi tempel. Sa viisid Marguse kohta, kus oli tomateid. Jah. Margus ise tahas minna sinna. Kas see, see vist käib käsi käes selle uue teooriaga, et see paralleel universumi teooriaga, et see ongi see. Kuskil on olemas mingi paralleel universum, kus Margusele maitsevad tomateid. Mm-hmm. Ja ta nagu käib iga päev tomateid. Ta on olemas inimesi, kellele ei maitse tomateid. Jah, Margus. Vau. Wow. See on... Veider. Ja lapse peal on karm asja muidugi, et mingid asjad teavad külge, et siis mingid asjad maitse enam. Aga kas need teine dimensioon paralleeluniversum seostub kõige nende kuubikutega, mis tekisid vahepeal mängu? Jah, siin käis mingi promopilt läbi, kus üks Fortnite tegelane nii-öelda, ehk siis kostüüm, mis iganes neil on seal, katsub seda kuubikut ja siis seal peegeldusest vaatab vastu tema nii-öelda õel versioon. Aha, okei. Okay. Huvitav, kuidas see töötab, kas sa saad sisse sinna minna mängu jooksul ja teised mängijad on väljas, sest sina oled nagu teises maailmas või on kaks erinevad serverid või ma jõud tõttu praegu. Siis need osad mängijad lähevad sinna ja vaatad sinna peegeldusse ja näevad seal ennast koos oma naisega. Wow. Näevad ennast negligeed mängimas. Paralleel universum, kus ta on asjaga veel koos. Yeah. See Epic Games teab kasutada konto jälle, et sina oled see, kes lahva läinud ja siis mõnitab sind seal niimoodi. Äkki on nagu enne kule, äkki mingis universumis oled sa veel õnnelik. Äkki see lohutab. Ma ei tea, kuidas aga näe. Virtuaalses. Äkki neid lohutab ka teadmine, et Fortnite ei nõua Nintendo Switch Online teenuse tellimust. Ehk siis, kui nüüd sest peaks olema Nintendo Switchi mitmikmängude netis mängimine tasuline, praeguse kuupäevaga seisus, siis Fortnite on jätkuvalt tasuta, et seegi positiivne. Just, ja nagu üks tark mees kord ütles, Fortnite on tasuta mäng. Jah, see on asi, mis on niimoodi enam kogu aeg olnud. seda on tõepoolest öeldud. See info on käinud läbi internetist. Selged pildid. Kus võrjus Nintendo Switch Onlineist rääkides, mul ei ole seda linki tegelikult siia vandud, aga sellega tuli viimase Directiga tuli selle kohta infot. Viimases Nintendo Directis muidugi räägiti seda ka, et Switchile jõuab lõpuks Animal Crossing. Siis Isabel on siis Animal Crossing tegelen läheb Super Smash Brothers mäng Luigi's Mansion tuleb Switchile kolmas episood. Kaks esimest on nüüd kõigepealt tuli Gamecubele kunagi ja siis see porditakse nüüd 3DS-ile. Mm-hmm. Teine osa tuli juba ammu 3DS-ile. Hästi palju Final Fantasy mängi tuleb Switchile, portid. City Skyline Civilization 6 jõuab Switchile. Katamari Damacy mingi uus versioon. Reroll ta jõuab PC peale ka. Jah, ma mõtlengi, et kas nagu... Noh, kindlasti pulliga saab seda mängida nagu alati, aga klaviatuuri ja hiirega... Ei kujuta, et saaks mängus eriti hästi toimib sellega, aga... Kui pole varem mängid, siis võib-olla on täitsa põnev. Sest see terve mõte oligi, et Katamari saad mängida põhjast ainult analog stickidega. Et iga stick on üks sinu käsi. Et siis peab ka mõtlema, kas nad saa klaviatuuriga tegema, aga
seda uurin siis, kui see välja tuleb. Sest mina küll endale muretsin selle. Ja tagatipuks porditakse Switchile ka Wii U peal tuntud New Super Mario Brothers U järjekordselt Deluxe selle ala pealkirjaga. Ja, see... ma olen rääkinud sellest vahem juba ära. Ei, üks mängija saab... See ei tuttab mulle kõrra. Sest ma olen sellest kuskil kirjutanud. Tõenäoliselt. See antakse tablet ja sa saad jobu olla ja panna nagu blokke. See oli viiubel. No, minu arust ma ei tea, see ei tundu nagu mäng, mida ma isiklikult tahaksin mängida uuesti. Või üldse. Halvad mälestused. Mitte või halvad mälestused, ta ei ole nagu huvitav. Ta ei ole nagu kõik, ta oligi selline hästi standardne Mario Brothers asi. Mm-hmm. Et see stiil on ka nagu kõige igavam. Ma mängisin seda Super Mario Makeri raames. Vaat seal on ka need neli stiili. On esimene, kolmas, World ja siis on see New Super Mario Brothers stiil. Ja see oli nagu kõige igavam nendest. Aga jah, sinna ta tuleb ja siis sinna mängu lisati ka Toadette, kellele sa saad panna krooni pähe ja siis temast saab Peachette. Ja siis tekis ilge poleemika selle üle, kas Princess Peach on tegelikult ka siis mingi Toad-like. Aha. Sest kunagi vanade nende artworkide peal on mingi selline seene pea ja no mängis. Tema üks esialgne nimi mõmest, Princess Toadstool. Jaa, ta oligi Princess Toadstool, mis vaetati ära Peachiks, et Peach on see natukene seksikam hellam nimi, mitte Toadstool on see aga mis siis ikka, eks küll mingi Game Theory video tuleb selle kohta ja noh, siin Mario on hästi palju igasugust teooriate keskel, näiteks just iljuti oli ju Luigi riist oli suur arutluspunkt mingi traileri järgi. See ei mitte see Mario Tennis jah. Selle järgi mida olet, pärast kui... tal olid mingi huvimus püksid alas või mis asja? Ei. Mario Tennis on mingi teema oli. Mingi pilt oli see või midagi. Bulge oli näha. Õigus, see on siis kvaliteeti mängu meedia, nagu Kotaku ja kõik hakkasid arutama selle üle, kui pikk on Mario Tennis, siis mingi... Ei, Luigi. Või Luigi vabandust, et kuhu me jõudnud olema lihtsalt? Let people have some fun, Jeesus Kristus. People need to know. People need to know, jah. Keda kõik? Right. Jah. Kunagine Mario disainer, kes praegu peab mingit, mida pensioni põlves vaatab see meedias. Aha. Miyamoto on kõik need numbrid kuskil kirjas. Oleme ausad. Aeg avalikustada. Need on kõik siin. Ta nagu nägi neid uudise pealekirjast, ta lihtsalt võtsis oma märkpikust paperi välja ja pani kokku ja näris ära. No one must know. No one must know the true length of Luigi's penis. Nüüd käis on äri saadus. Saad väga hauda. Selgid pildid. Nagu öeldud, siis Nintendo Switch Online läkski 18. septembril tööle. Sellega kaasnes võimalus mängida klassikalise Nintendo Entertainment Systemi mänge, siis ka nendel on ka online võimalus juures, neid oli mingi 20 tükki, ma ei otsi pärast, kindlasti on siin nimekirja. Teenuse hinnakirja on selline, et $4 kuus, 3-6-8 aastast 20 eurot, see jääb umbes samasse kanti ja pilve salvestused on, aga kui sa see tellimus nii-öelda katkeb, siis võivad su need salvestused ka ära kaduda. Aga ma ei tea, nagu mis see kuridi periood täpselt oli. Sest PlayStation 4 peal on mingi 6 kuud midagi siukest. Mingi jutt, mis ma kuulsin, sest inimesed ei olnud väga õnnelikud selle asja üle, et pilve see salvestused on nagu just seal taga kinni, sest üldiselt sa ei saavata ju oma save nagu backupida mitte mingit moodi, eriti kui on see konsool on miski, mis sa kaasas kannad, et võib juhtuda igast jura, aga mingi jutt oli, et kohe kui see nagu teenus sul kaab, siis kohe kaab puhe, selgin okay. Aga see ei ole nagu täiesti kindel. Eks seda peab kinnitama, ümber lükkama, uurima. See oleks väga veider, kui see tõsi on muidugi. See oleks päris, jah, see oleks päris Nintendo ongi veider. Nii-öelda mundlus ka kasutada sellist vana terminit, mis meil siin podcastis läbi on käinud. Kasutasid sõna, mida ma oleks saanud kasutada ühe uudise segueine. Aga ma ei tea seda väga tänaselt. Tõmme edasi. Läheb, FOM uudis jõu lõpupoole meie juurde. Siin on ainult üks uudis vahepeal. No. Selles mõttes me saaksime kasutada seda. Meil oli nagu see Toad oli ka juba teemas. No võt. Nii et ärme siin inimesed ootavad, nad tahavad teada. Inimesed tahavad teada.
me teame, kui suur on Luigi peenis. Aljastage ennast. Aga me ei tea Donald Trumpi peenise kohta nii palju. Jah, kas me oleksime tahanud seda teada? Ei. Küll me teame, et tema peenis meenutab Mario Karti tegelast. Täpsemalt siis Toadi. Ja see on siis Stormy Danielsi, kes väidetavad on siis Donald Trumpi armuke ajas, kui ta oli veel abelus, vist? Ta on seksinud Donald Trumpiga. Jah, väidetavad. Legit. Täpselt. Siin mainiga räägitakse, et see on võibolla pole juhtunud või on juhtunud ja nii edasi. Et tema siis kirjeldas mingi tulevase raamatu ilmumisega seoses, et mis sugune näeb välja Donald Trumpi peenis, sest see on oluline info praeguses maailmas, kus me elame, tuleb välja. Nojah, ikka. Inimesed vaatavad valge maa poole, et mina, mina sellist presidenti küll ei valinud. No võt, aga me teame, et Donald Trump ei ole mängur, aga me teame, et Stormy Daniels on mängur. Mis ta tunneb? Toad. Mina tahan, et minu presidenti peenis ei meenutaks ühtegi videomängu tegelast. Ma suur ja tugev nagu tema nagu poliitiline võime. Sellepärast nagu Barack Obama või eelmine võt. Aga see selleks. See tegite uue küsimus. Mida ma ei küsi, siis see läheb kaugele. Ma tahaks, et Trump vastaks sellele. Lihtsalt täiesti asjas puutumatu, üldse ei seostu sinu viimase küsimusega. Kas sa oled näinud fanarti sellisest Pokemonist nagu Diglett? Ja. Kust on hästi puff. Ja. Üks ja üks kokku. Okei. Okay. Ja, okei. Aga tähes selle kujutuskõige eest. Aga tahaks ilgelt näha, kuidas Trump selle nagu vastaks. My penis does not look like Toad. Fake news. Fake news. Ja kui tema aastab... okay-handed teeb selle. Täpselt, kui tema aastab, siis ütleb, et minu penis ei näe niimoodi välja. Siis ta kirjutab, minu penis näeb niimoodi välja. It's more of a Bowser. Ogaline. Pritsib tuld välja. Kogukas ja ogaline. Kogukas ja ogaline. Ja varastab teiste inimeste naisi. Ei, see on nagu Kirby, et ta muutub suureks end siis, kui ta nagu võitluses on. Midagi sisse imaldasse. Jaa, Kirby. Okei. Jah. Okei. Imemine peab seotud olema selles suhtes. Noh, Kirby seda teeb. Jah. Kõige toredam muidugi toredam jutumärkides kõige huvitavam faktor oli see, et tänu sellele hakkas Mario Kart ja ka hashtag Toad hakkasid trendima Twitteris ja siis Nintendo Life kuulutas selle, et jei Mario Kart ja Toad trendima Twitteris ja siis pärast keegi pari juurde, et ups, sorry, meie inter nüüd nagu veits nagu jumpis kanni. Ei no, intern võibolla vaatas, et tore, et ta trendib, aga ta ei teanud võibolla koha alguses millega seoses. Aga see on tore, et inimesed saavad võibolla rohkem, kui nüüd juba polnud, hinnata Mario Karti tegelaste disaini. Minust oli hästi lõbus, nagu, et erinevad välja on, et kõik tegid, lähenesid erinevalt Toadile. Jah. Osa taid nagu vaene hinge, et vaene hinge. Mario Kart on rikutud. Ja siis, et the Toad did nothing wrong ja celebrate Toad ja kõik suks väga ägedad asjad. Oh, vaene Toad. Et vaene peab Toad, selliste asjadega seotud olema, aga noh. Aga teama, vähemalt ei ole ta Assassin's Creed 3. Jah, sest keegi taha ju see olla. Keegi taha see olla. Küll aga saame rääkida, et Assassin's Creed 3, täpselt nagu Far Cry 3 oli tänavu Far Cry 5 hooaja pääsme tellijatele ostjatele nagu tasuta saadaval. Mm-hmm. Assassin's Creed 3 hakkab olema siis Assassin's Creed Odyssey. Mm-hmm. Odyssey hooaja pääsme ostjatele. Ja see on siis remasterid, mis iganes uuendatud. Ja mida see nüüd täpselt siis tähendab, remasterid? Et on ilus graafika. Kõrgema resolutsiooniga parandatud peits midagi. Ja mitte ilmselt väga suurel määral. Mm-hmm. Te muidu sõnasite selle nüüd ära, et rääksite kui halb see, et varsti nüüd täis raamatus tuleb, et Donald Trumpi riistneb veel nagu Assassin's Creed 3. Puhkes ei pealkiri. Oi, siis ei. Okei, Assassin's Creed 3 ma küll ei plaane eri mängida. Küll aga Odyssey plaani või mängida. Ma pole ühtegi mängida, aga ma olen kuulnud, et 3 on kuidagi kuiv või selline vist natuke see nii ka. Ma mäletan ükskord, kui ta välja tuli, siis mu sõber nagu oli veel entusiastlik Assassin's Creed'i nagu seeria osas, nüüd enam eriti ei ole. Siis ta nagu mängis seda, siis ma küsin, et mis sa teed, siis ta ütlesin mingi, ma karjatan mingi kanasid ringi, siis ma nagu oota. Mida sa mängid Assassin's Creed'i? Jah, okei.
kõlab nagu . seal ongi mingi siuksed minigeimid vist kuskil Black Flagis või kuskil oli ka , et sa pead mingeid asju tegema , mis ei ole üldse nagu kuidagi seotud selle . ja seal oli palju neid . Storyline'iga , et seal olid kuidagi paremini ühendatud , sest seal oli , et sa oled juba mere peal , et sa oled juba piraat . aga kolmandas , sa oled indiaanlane , kes on sündinud siis nii indiaani kui ka siis ameeriklasest nagu . ja siis sa hakkad tegelema mingite muude asjadega , mis ei ole seotud üldse mitte millegagi . indiaanlane ongi ameeriklane . no vabandust . et . kaks ameeriklast said kokku ja said lapse . no okei okay, , välismaalane ja indiaanlane . kas kõlab paremini ? välismaalane ja ameeriklane . sisserännanu ja indiaanlane ehk siis ameeriklane . ameeriklane ja ja immigrant . issand , hakkab peale . on nii . aga tore muidugi on see , et kui Assassin's Creedist nüüd räägiti , siis hakkasid kohe tulema artiklid , mis nagu kaitsevad seda , mitte Assassin's Creed 3 , aga selle esimest nagu sissejuhatust , mis minu jaoks oli kohutavalt halb . see siis tõmbas nii mängust välja , kui üldse sai , ta oli nii käest juhitud , algus oli nii pikk ja veniv algus . mina ei tea , minu arust nagu see algus oli okei okay. . algus oli normaalne , siis kui sa juhid seda tema isa ja siis tuleb see sektsioon , kus sa oled pisike Connor , kes peidab end kuskile heinakuhja sisse , mängib peitust nagu teiste lastega , see oli nagu totaalne rämps juba . jah , et see on jah , kõikide nende kolmanda , isegi neljandal oli sama probleem , et see esimest mingit 4-5 või tund aega alles siis tuli Assassin's Creed'i logo või see nimi mängule ette , enne oli tund aega mingit tegevust , mis oli väga igav ja ebavajalik . ma ütleks , et pigem mängiksin uuesti seda introt , kui ülejäänud Assassin's Creed 3 . ja see oli lahe ju see , et ta tutvustas esmakordselt seda , et puude otsas ronimist . seda küll , jah . mida ükski , hiljem on olnud küll , ehk jah . Black Flagis sai joosta mööda neid otsi . jaa , täpselt , jah . ja ikkagi , ma oleks eksisin täiesti , et ta ikkagi tuli hiljem ka , ta oli Rogue'is oli olemas , ta oli Black Flagis olemas , Origin siis no nii palju saab ju kolmele öelda , et aitäh , sa panid aluse Black Flagile , sellepärast et kolmest tuli see laevasüsteem , seal oli küll see nagu kõrvalmissioonide teema või nagu sihuke hästi kõrvaline , aga sealt see tuli , on ju . kui seda poleks olnud , poleks olnud Black Flagi , ütleme nii , et nii ta on . Igal asjal on oma eesmärk . ja Assassin's Creed 3 eesmärk on panna alus parematele mängudele , olles ise samal ajal seirepeksukott . anda mängijatele puid . kes panevad samal ajal puid talle alla . no vot , ja samamoodi kui Odyssey tuleb nüüd välja ja see osutub heaks mänguks , siis võib öelda , et kõik varasemad on halvad olnud ainult sellepärast , et nad siis juhatasid tee suurepärase meistriteoseni , milleks on Odyssey , mida ma ei usu , et see elu sees on seda muidugi . endiselt väga skeptiline selle koha pealt , mis ta endast kujutama hakkab . aga nii mängija seda on , et . vot , aga lõpetame enda uudiste sektsiooni teadaandega , et Eesti esijapanofiilid , mitte esijapanofiilid lähevad sel nädalavahetusel Tartusse animatsurile . Lauri . Jah , siis . sina kui esijapanofiil . Jah , et see oli selline subliminal message seal pealkirjas . et jah , et siis Toki Toki Luusijate klubi , et meie see Jaapani popkultuuri teemaline podcast , et kutsuti animatsurile natuke rääkima  ja seal siis räägime endast , meie minevikust , tulevikust , võib-olla kuidagi inspireerime ka seda , et teised kuidagi üritaksid seda samasugust nagu asja tabada , sest selliseid Jaapani teemalisi podcast'e ja asju Eestis eriti palju ei ole . kuigi fänne on palju . Tahate konkurentsi kasutada . jah , just , et noh , teha nagu seda maastikku natuke rikkamaks ja siis on meil ka igasugust nodi , mida me tahame laiali jaotada ka , nii et tulge kuulama , öelge tere ja . fännipildid ja autogrammid ja . jah , et need ongi see , see ongi see nodi , mis me jaotame nagu autogrammid , pildid endast ja autogrammid . High five ja . Neil on nii suur ego tekkinud nagu juba selle paari osaga , mis meil on . aga kas te lähete ise ka sinna nagu kostüümides ? Meil on riided . No, vabandust , aga see ei ole kostüüm . Matsur oli küll mitte . Sa mõtled cosplay ja asju ? cosplay mõttes jaa . ei , me pole nii rikkad inimesed . rikkad . jah , me , no rikkad ja me pole vist kõige paremad käsitöö inimesed . et
Me oleme cosplayme taustategelasi. Kas Norpsil ei olegi nagu enda kogu seda Naruto peapaele? Kindlasti on. Aga ta häbeneb selle. Ta võib Machine Gun Kelly cosplay. See on tõsi. Norps. Nii, aga uudised on otsa saanud. Kuid nüüd me võime Norberti cosplayst edasi rääkida. Sellepärast, et üheks arutelu teemaks tuleb Machine Gun Kelly versus Eminem. Jep. Joosep, ma tahan sinu arvamust kuhta. See arvamus on väga palju muutunud või no mitte väga palju muutunud, aga omajagu muutunud sellest ajast, kui kogu see teema algas. Ma räägin praegu sellest, ma tahtsin küsida meiega. Ei, ma tahtsin nagu kiirelt vahele põigata, et kuulajatele siis teadmiseks, et Eminem on see kuulus rappar. Eminem on see kuulus rappar. Mitte see kuulus? Sa googlesid Eminem. Ei, ma teadsin, kui ma olen Eminem sisse, siis ta viskab mulle esimesed uudised vaata. Selle diss trackiga. Ühesõnaga, Eminem paiskas suht hiljuti enda uue albumi Kamikaze. Seal oli Natta Like oli see lugu, kus ta Machine Gun Kelly kohta paar rida paiskas. Machine Gun Kellyle see üldse ei meeldinud, tema pani terve loo pani vastu Rap Devil ja siis nüüd 5 päeva tagasi Eminem pani uuesti ja Eminem pani enda vastu seal täispika loona Killshot. Nii. Kui ma kuulasin seda, ma ei räägi praegu sellest, mis kunagi juhtus, miks Eminem mainis seda MGK-t praegu, aga kui ma kuulasin seda Eminemi albumit, siis ma kuulsin seda rida Kelly kohta. Ja ma ei mõelnud sest midagi, sest Eminem on ju tuntud, et ta ütleb inimeste kohta halvasti ja nagu, mis on? Eritus kuulesin, nagu see viimane plaat. Jah, kuulesin edasi ja nagu ei mõelnud ütsele peale. Ja siis üks päev vaatan, et Kelly tegi tist loovast. Võtan, et okei, järelikult oli mingi teema nagu. Siis kuulesin seda lugu meeldis, normaalne lugu minu mõelest. Ja enam-vähem nii ta jäigi välja artud see, et siis hakkas igal pool neti ilmuma kommentaare, et mõned küll ütlesid, et jah, okei, päris okei, aga suurem osa ütlesid, et ei nüüd al pole nagu selles mõttes lootuski, et ta on juba kaotanud. Ja nagu okei, iga vahel oma arvamas, mida iganes. Ja siis tuli Eminemi lugu välja, mis oli ka hea, mul mõttes see lugu ka. Ja siis hakkas see kõige nagu huvitavam asi pihtama. Nagu. Siis kõik, ma ei tea, kas Eminemi fännid, kuidas iganes tahad tituleerida neid, haksid nagu panema, et sellise kommentaarid ja täiesti hävitatud ja mis iganes. Ja siis ma haksin huvi pärast alguses oli hea see, et okei, kes parem tracki teeb, värkis järki kuulesin tracki, mõlemad olid head. Ja siis ma mõtlesin, et kuna ma netist nagu ei leia sellist asja, et kõik on kas ühepoolt või teisepoolt, ma tahaks huvitavaks kuulata, milline nad välja objektiivne analüüs. Ja siis ma tükka aega otsisin, midagi väga nagu ei leidnud samal ajal käis Facebookis igasugustega sõna sõda enne. Ja siis ma leidsin mingisuguse video, mis tundus küllaku objektiivne seni, kuni see video tegi ütse, et ta kirjutas ka üks päev MGK ja Dissi. Siis ma pani video kinni mõtlesin, et okay. What the fuck? See siis selleks. Aga nüüd ma just enne vaatsin telefoni ja ma vaatsin, et Facebookis mind kutsutakse mingite nimedega, sest nagu öeldakse, et ma olen mingi MGK Peppu poiss, sellepärast, et ma taan objektiivselt analüüsi, mitte ei ole nõus ütlema, et Eminem sõitsi täiega üle. Mis nagu, okei, kui sa igasugu tehnikate asju arvestad, siis muidugi sõitsi üle, aga ma on, see pole mingi küsimus, kui Eminem on nagu teine liiga. Aga minu mõelest on naljakas just see, et selle asemel, et üritada nagu enda mõtteid edasi tuua, mis sellest piifist arvatakse, nagu tehakse üks pool täiesti tümaks. Ja ma ei teagi, mis sellega saavutud edetakse. Naljaks on see, et suurem osa neist inimestest, kes nii teevad, on ise hip-hopiga nagu seotud väga lähedalt. Eks siis, ma ei tea, võibolla ma ootan midagi liiga palju, et võibolla see ongi inimloomuses, et nagu tänu oma minevikul, mis iganes, paljud hakkasid tänu Eminemile rappi on. Okei. Okay. Ma saan aru sellest, mu esimesed plaadid olid ka mingi Eminemi plaadid. Aga sama siin. Nagu no, esimesed kassetid. Esimesed kassetid, jah. Kas see on tõesti nii süvenenud, et nüüd on juba nii jõhker nagu alateadlik poolehoid, et enam ei suudeta üldse näha seda
ütleme, et kui on mingi, see on samamoodi nagu oli McGregor ja Mayweather, pooled olid või no, siis oli ju põhimõtteliselt väga paljud ütlesid, aah, Mayweather pole lootuski, et täiesti paljud olid need, kes McGregor täiega, see või no, okei, igal asjal on kaks osapoolt, ma saan aru sellest, aga jabur on ka see MGK fännide välja ütlemine, et Eminemi karjäär on läbi, sest see ei ole tõsi, aga nagu igas leeris on alati idiooti, kes ütlevad sellised asja, ja mind nagu hämastabki see, et valdavalt lihtsalt puudub igasugune objektiivne lähenemine asjale, ja siis täna kirjutati ka, et mis objektiivsus sa tahad, et see nagu beef ongi selline asja, et oleks ühe poolt või teise poolt, ma saan aru sellest ja see on okei, olegi ühe poolt või teise poolt, aga nagu võiks korraks sellest üle vaadata ja asja arutada, et mis oli kellelgi hea ja mis kellelgi halb, mitte et see oli sit ja see on parem. Ainult äärmused on. Kuna see asja on selles, et see on hip-hopi kohta suur asi, see beef, kuna sellised asju ei juhtu väga tihti, nagu nii suurte nimede puhul, et noh, kes see Eminemi üldse väga tihti tissib pärast seda, kui ta on päris mitmest üle sõitnud. Ja enamasti ei julge. Ja ongi. Ja okei, okay, eks ongi MGK fännide suur pidepunkt ongi see, et keegi teine julgend vastu teha, MGK on kõige kõige vend maailmas. Ka vale, MGK ei ole kõige kõige vend maailmas. Aga nagu öelda mingi tracki põhjal, et nagu siis Eminemi killshoti põhjal, et umbes, noh, mul Facebooki sein on põhimõtteliselt täis, kuidas on mingid keskmise näpu smailid ja MGK mingi räägib ede ja mingi sõpsed asja. Nagu miks ta, mille pärast ta täpsemalt on see? Ja nagu, ja ma saan aru, mida tahetakse öelda, aga lihtsalt see, kuidas seda öeldakse, on minu mõelest naljakas totter. Aga su küsimus ole, et mida kas sa küsisid, mida ma arvan sellest, aga sa ei küsinud vist, kas sa, nagu, mida ma arvan, kes sa võitis või mida? Ei, nagu üleüldiselt lihtsalt. No, ja praegu ma rääksin sellest, mida ma arvan reaktsioonist, aga mida ma arvan, asja on minu jaoks juba kaugem sellest, et kes võitis, see polegi enam mõeks oluline, sest ma olen trackid ei tead. Et siin võib muidugi öelda Eminem tehniliselt üle. Sa võid panna Eminem Linuxi kirja ja unustada asja ära. Aga minu arust see on nii suur asi hip-hopile, kogu see beef. Et see peaks olema veits kaugemal, kui lihtsalt tõmbad Linuxi ja unustad ära. Sõimad paar korda face'i ja lähed eluga edasi. Sest jah, nagu ma ütlesin ka, et sellest asja juhtu väga palju. Ja minu arust see kogu asja rapile väga hea. Ja nüüdseks ma olen juba, ma enam ei mõtle, kumb track oli parem. Ma loodan, et nad teavad veel. MGK peaks nüüd järgmisena tegema. Siis ma usun, et Eminemi vastus toob veel hullem. Kaus umbes kelte võib. Võtab tõsisema natuke. Ma just üks päev mõtsin, kus just selle peale. Et mitu korda tehakse neid lugusid üks vastu. Nagu. Eminem ütles killshoti alguses, et I'm only doing this once. Nii et sest suhtes võibolla pani ennast juba nagu paikaga kindlasti. Eminem intervjuus ütles ka, et miks teda üldse peaks mingi MGK huvitama. Nüüd see, et kui ta põhiselt teeks nagu vastuseid kõikide inimestele, kes teda tissiks, siis see oleks ta terve karjäär. Läheks mingi 5 aastat veel. Yeah, sest eriti Kamekazis, sest ta ikka päris laia haardega nagu sülitas tuld inimeste pihta. Aga see ei olegi nagu, ta ei teinud seda minu mõttes sellepärast, et nüüd on kõige piifid. Tahtis nagu midagi öelda, ütles ära. No see oligi nagu see esimeses loos, kui ütles The Ringer vist oli see esimene, ne? Kus ta ütles ka, et nagu Lil Yachty, nagu no offense pole lihtsalt minu jaoks. Ja see on lihtsalt tema arvumus avaldamine, et see ei ole nagu mingi teis. Ma arvan, et MGK ei teeb veel millegi pärast. No tal tuleb EP-ga kohe välja. 21 tuleb. Ei, siis see on üle homme. Minu siis homme, jah. Mis ta ütlest on? Täna on tulevik, saate kontekstis homme. Minu lemmik asja, mis öeldakse alati selle distracted asjas on alati see fraas, et X inimene ended his career, mis on eriti Eminemi ja selle MGK suhtes nagu tobe öelda, noh, esiteks öelda seda, et MGK lõpetas Eminemi karjääri on väga palju öeldud, aga vastupidine ei ole absoluutselt tõene. Ma ütlesin just, et see on just vastupidi, et see on üks nagu suurim, minu mõelest üks kõrgpunkte nagu MGK karjääris. Sest eriti kui nad hakkas just ära ka vajuma. Ja see toob räigelt tähelepanu, et you know, see ükskõik, kas seda nagu kaotsid, võitsid, mis iganes nagu tähelepanu on sinu peal ja minu mõelest tegelikult paljud respekteerisid seda tema
diss track'i ikkagi, et isegi Eminem ise ütles seal Sway intervjuus, et nagu tema meelest oli see pole MJK kohta halb. Ja ta ütles, et on pole tema kohta halb. Tal oli päris paar head rida reis. Yeah. Aga see on juba, ta oleks võinud ka öelda, et täielik sit. Ja see küll. Ei, aga üldiselt nagu ma nägin hästi palju siis, et nagu kus inimesed reageerisid tõeldigi, et nagu julge ja päris hea, aga samas rip, et nagu siin mängib see ka rolli, et nad tegelikult ei ole nagu nii, ja, nad, kui nad juba alusid, nad ei olnud nii, siis ei saa võtta, et üks võitis või teine kaotas, sest nad ei olnud nagu nii alguses juba nagu stardis samas kohas. See saab ka nagu lauludest endast võtta, sest nagu MGK oma on rohkem selline võibolla natuke nii-öelda popi mingil määral, et ta on nagu selline tavapärasem struktuur just, et ta on just nagu refräänid ja mida kõike sinna juurde pandud, aga Eminem oma on nagu järjest ja tal flow muutub nagu päris tihti seal, et ta ei lähe nagu väga sellise formaadi järgi, ütleme nii. Ja, ta on rohkem nagu lüürik. Mis sa tundsin, et MGK pani rohkem nagu otse ja ma tegelikult ootasin Eminemi vastused rohkem, või ma arvasin, et tuleb rohkem, nagu mitte praegu ei oleks hea, aga mis ma arvasin, et ta tema täiesti sõiks, nagu kõik, kus ta arvasid. Ma olen rääkinud ka päris paljud Eminemi fännidega ja need, kes reaalselt nagu on nagu üle sellest ja tunnistavad, või nagu tunnistavad endale, et jaa, Eminem suudab ka paremat, aga väga paljud on lihtsalt, see on parim track maailmas. Rahul maaga, vaatan. Rahu ili võrdega, jah. Aga Hendrik selles mõttes võitis muidugi nagu enda nagu kajastust. Yeah, ma arvan, et tal endal selles mõttes täiesti savi, kes teda maha teeb. Vaata, kui palju tast Facebookis räägitakse. Kõik räägivad sellest. Kõik räägivad sinu, sa soojendad Fallout Boys. Sa soojendad Fallout Boys ja sa teed ühes. Eks see foto, mis ta vesti välja jama selle kajal. Jah, jah. Et see oleks nagu selline väga riski muu. Jah, et kui... Mis võimalust Eminemile, kui ta tahab nagu teha uus... Backstory seal, et jah, et ta soojendas Fallout Boys ja siis tahtis, et publik tõske kõik keskmise näpud üles ja... Läks pilti tegema ja siis võttis omal pusa ära ja see oli see killshoti särk peal. Nii et see on väike... Kõiki teadnud, väikse, millele nad näitasid. Jah, just, tehti väikse nii trikk. Sellel asjal oli nii palju potentsiaali, et mul natuke kurb, et see tõi sellise reaktsiooni inimestelt välja. Või oleks võinud arvata, et kõik on üli kõva beef. Ja... Nagu mõned ütlevadki seda, aga paljud on lihtsalt läinud väga robustselt ühte teed ja ei näe tunnel vision nagu. Et võiks näha seda suurt pilti, et see on tegelikult üli hea. Ja okei, Eminemi riimiskeem on parem ja mis iganes. Paljud fännid arvavad, et nende vaheline beef on üldse lavastatud. See pole päris. Ma olen ka mõelnud selle peale, kus sellest. Ma ei tea, mina ise eriti. Ma mõtlesin samamoodi KSI ja Logani faili. No. See. Hea võrdlus. Ma loen, et nende beef algas 2012, kus MGK tweetis, et Eminemi tütar Hailey on hot as fuck. Kes oli mingi 16 sõna vist. Jah. Oli nii või? Kui MGK vist ise oli 20 midagi. Mida keertari ise kasut nagu aatab. Aga ta kirjutas ka juurde, et ja Eminem is respect to Eminem, kes is king. No samas kõigile lisaks on see lugu kõige populaarsem hip-hopi nagu debüüt lugu juurde. Killshot ju see. Killshot siis, täpselt. Mis on positiivne. Sest Eminemil pole ammu ei olnud sellist asja, et keegi teeb talle loo ja siis ta peab vastama. Kõik tahavad ju muidugi kuulda seda. Palju üldiselt nagu vist igatsid seda, et kuidas ta väga konkreetselt nagu ühe inimese, üht inimest nagu tissib, et ta tihti peale ongi just nagu vasti laiali valgub sellega, et keda ta nagu ründab nii-öelda. No jah, kuna tuli ju kõigest sellest battle'i teemas, siis kõik tahavad, ikka tahavad neid nii-öelda juuri näha. Igatsevad neid häid aega, kui Eminem oli Ja Rule'iga tülis ja siis noh, see... öeldakse ka, et lõpetas keegi lõpetas teise karjääri ära. No, Ja Rule'i karjääri lõpetas see ära, kui see, mis see Fyre Festival oli või? Midagi see. Eks jah, minulegi meenuvad need head vanad ajad, kui rapperid said üksteisele beef track'i teha ja see oli okei öelda, et kuule, see on päris lahe, mitte, et mis loll jutt. No. Beeswax. Meile, kes me oleme kuulajad, me just peaks me oleme õnnelikud, et tuleb nagu häid selliseid agressiivseid, aga samal ajal humoorikaid ja kavalid lugusid, nii et
kindlasti neid inimesi on ka palju, kes mõtlevadki nii, et üli hea, aga lihtsalt protsentuaalselt on see minu meelest paigast ära. Võiks olla neid inimesi rohkem ja neid inimesi vähem, kes vinguvad ühe või teise kallal. Ja just toised on nagu liiga personaalselt ka võtta, ma arvan. No praegu iga vend, kes kuulab need lugusid, võtab seda isiklikult. See on täiesti nagu... Aga samas see on äge asi, siis see puudutab nii palju seda inimesi, et kõik ongi kohe, et ma kuulun seda venda ammu. I have a man, I have a man bun. Ma olen solvunud sellest. Oh, Jeesus Kristus. Siis on kohe. Trolling. Jeesus. Milline oli viimane hea rappi beef enne seda? Mis oli see aasta Drake ja Pusha T ja Drake? See oli vaata see moment, kus ma kirjutasin, et kuulge, Eesti rapperid võiks ka rohkem teha ja siis ma sain vastu päid algusele. No see... hea on suhteline mõista, ma ütleks, et see, mis praegu toimub, on kõvasti nagu kõvem kui see oli. No seda kindlasti, aga minust nagu see Pusha T viimane track, see oli päris tugev. See oli päris, tugevaks. Spicy. Kui coverist kahe nagu, coverist alustades, jah. Ja tõmbad lüürikani välja nagu. Aga... Ja see oli meid, no selles suhtes olid ühepoolne küll, jah. Mm-hmm. Eks see, kõritavad sõbrad olla edasi. Oho. Siuksed lood. Põnev on vaadata, mis, kuidas inimesed reageerivad sellele, kui öelda avalikult välja, et sa ei nõustu kõigiga. See on nagu naljakas, siis tuleb nagu välja see, millised, kui lihtne on tegelikult inimest nagu manipuleerida selles mõttes. Mitte ma seda teeks tahtlikult, aga ma olen välja, mis ma mõtlen ja see, mis saad vastu tuleb, see on nagu täielik nali minu mõelest. Et kui neil endal on sellest nagu tunnud ennast paremini, siis palun väga, aga näiteks mõned inimesed, kes kunagi olid väga aktuaalsed ja praegu nagu pole enam, siis nad tõmbavad selle uuesti käima ja naljaks. Juhtub ka paremates peredes. Võt, rääkides eepilistest, kas ma ütlen, paaridest või? See oli nagu selline rohkem vastasseis, aga järgmine ei ole niivõrd vastasseis, rohkem nagu sõprus. Jah. Okay. No, Friends... Name a more iconic duo. Name a more iconic duo. Tommy Wiseau ja Greg Sestero, kes väidetavalt tulevad novembri lõpus Eestisse. The Roomi loojad, peaosalised, KTM. See on täitsa äge, sest ma tean mitmed eestlasi, kes on nendega midagi kohtunud juba ja festivalidel Londoniga pole mõjal ja USA's ka. Aga see, et nad tulevad siis imelike filmide festivaali jagas seda infot oma Facebookis. Ja ma saan siis mõista, PÖFF pole ametliku teada need teinud, on siis mõista, et see on siis PÖFFi programmi raames, mida nemad aitasid siis kureerida nii-öelda. Et PÖFF ilmselt teeb vastu siis presidente ka. Jah, mõlemad tulevad siis siia, näitavad ära siis Best Friends, mis on esimese osa, et sellel on tulemas siis teine osa ka. Mõlemad osad näidatakse ära, jah. Teine tuleb järgmine aasta. Teiste saab ole siis teised näinud mõelmaailm ja siis dokumentaalfilm Truumi tegemist, täpselt, jah. Et väga lahe tegelikult, et ma ei ole küll kunagi enne podcast rääksin Truumi teadlikult vaadanud niimoodi, et ma istun maha ja vaatan järjest, ma olen vaadanud YouTube'i klippe. Nüüd ma olen põhjus seda teha. See on siis viimane episood, kus me Ragnariga suhtleme järgmisel nädalal juba uus saatejuht. Aga ma olen näinud Tommy Wiseau sealt järgmist projekti, mis oli see veri, mis tilgub äleksile pähe või midagi. Okei. Mis oli kohutus aasta. Milline ülendus? Aga Best Friends ja esimest osa, mida see on niisama saadaval praegu, et see meil on põhjend. Ei tea. Nad ikkagi teevad, et see on nagu tore. Ja Greg Sestero kirjutas ju selle raamatu. Täpselt, millest tehti film oma korda, mis järgis parima mugandatud sõnaarmi Oscarile ja võitis siis ka Kurt Globuse siis James Franco, kes selle filmiga lavastas oma peaosa eest. Jätkuvalt soovitan kuulata seda audioversiooni, sellepärast, et Greg Sestero loeb seda ise sisse, sest väga head Tommy Wiseau'd ka. Jätkuvalt mind üllatab see, et seda raamatut kirjutas mitte ainult Greg Sestero, vaid ka Tom Bissell, kes on tuntud videomängude kriitik ja siis teoreetik ja kirjutanud väga huvitav raamat nagu see Extra Lives Why Video Games Matter. Saab alati suure üllatusena, et kuidas ta sellega seotud on. Hästi. Novembri lõpus peaks juhtuma. 6-28. Jah.
jah , täpselt . mina olen väga hyped . jäi mul töö juures ka , osad läksid nagu täiesti , viskasid silda ja kõike muud ja ütlesid , et tahavad integreid tegema minna umbes niimoodi . no muidugi , ma olin ka , et wow . ei , ma arvan , et Wise ajaga oleks päris huvitav rääkida . tubli episoodi temaga teha . ja , ja , tubli intro . ma küsiks tema jaoks kindlasti selle kohta , mis tunne oli , kui sa tulid lavale koos Shane Francoga Oscaritel ja Shane Franco lükkas su ära sealt eest nii-öelda . et kas tunne oli , et niimoodi tahaks lõuga enda talle või mitte ? Don't touch me, motherfucker. Get out. Stop it. Aga jah , selles mõttes väga , väga lahe uudis . ma olin väga üllatunud , et kui mingi Bruce Willis tuleb , siis ma mõtlen , et noh , okei , pole väga üllatav , aga nemad tulevad , siis mingi vau . see on jah , väga äge . Vot , aga lõpetame saate klassikaliste küsimustega , neid on meil kuus . seekord palusin Laurat ja siis natuke aitas kaasa ka ta töökaaslane Siim . esimene küsimus , mis oli esimene mäng , mida sa mängisid ning mis konsoolil , Joosep , alustame sinust . See oli see , vist oli Aladdin , kas see oli mingi Windows 95 või 98 , üks lisatöö juures seda , no see platvormikas see 2D kõrvalt vaates , see , kus kuradi , kus ma nägin esimest korda seda , et mingid kiviseinad tulid seina seest välja , mingid paneelid ja siis järgmine läks ära ja siis sa pidid ajastama hüpet ja siis oli kõik nii mind blown tehnoloogia , holy hell. minu esimene mälestus on tõenäoliselt Sonic Sega Mega Drive peal. Oma värvide poolest ei meelde . Ja siis ma läksin ja ostsin endale samuti sarnase konsooli , aga see oli Famiclone ja sinna läksid endid kollast kassetid siis. No Sonic for me . Pisar. Ma ise ei tea konkreetselt , mis mu esimene või see , mul on igasugused nagu mälestused hästi ammusest ajast , et mul tegelikult suht hiljuti tuli , nägin nagu videot mängust nagu Heart of Darkness , mis oli selline , mitte mingit moodi seotud selle raamatuga . see PS1 mäng . jah , see PS1 mäng , mis on selline väga veider , mingi selline platvormikas hästi stop motion . ja just selliste suht jäiga liikumisega nagu selline Abe's Odyssey taoline asi ja ma nägin nagu selle mängu algust ja ma olin nagu , kurat , see on tuttav . Jaa, mingi väiksem nagu kuidagi selle otsa komistasin. Siis on meeles ka , kuidas sõbra üles sai Resident Evil 3 mängida, siis ma läksin Save Roomisse, muusika oli nii morbiidne, et ma kartsin ei tahan mängida enam. Aga konkreetselt, mis ma ise arvatavasti asjad, mis ma proovisin, sest kui vanasti, esimene arvuti, mis meil oli, oli meile, kuna vanemad olid mõnemad õpetajad, siis oli kooli poolt mingi antud asja, siis oli mingisugused need mis tõid Windowsiga kaasa mingisugused pinball ja mingid muud juraalised . Aga ma mäletan , ma ükskord väiksena ma sobrasin läbi arvuti ja ma leidsin mingi huvitava ikooniga asja ja siis ma klikkisin selle peale ja läks üks mäng käima ja see mäng oli Diablo 2 no, et... mõtlesin pornograafia ei, mitte seda, aga Diablo 2 ja ma ise tõesti leidsin selle nagu selle rion shortcut ja ma kuidagi lihtsalt klõpsisin ringi ja jõudsin oletan siis kuhugi program failsidesse ja leidsin üles ja siis mängisin seda ja sain mingi päris kiiresti surma ja nagu lahe mängud. Jah, ma ei tea täpselt, aga ma mäletan, et kui ma esimese arvuti sain, siis ma mängisin seal pinballi. See ei ole otsest nagu videomäng. Minesweeper ka ei ole nagu päris mäng. Kõik Minesweeperi mängijad ma ei praegu podcasti kinni kirjutanud kurja kommentaarist. Need, kes otse kuulesid. Aga võibolla PC peal ma sain arvati nagu, mis oli, sai mängida midagi nii palju hiljem. Pigem PlayStation 1 peal siis. Võis olla mingi üsniti veel kolm Tekken 3. Ja Tekken 3 kõige kindlasti üks esimestest. Tüsselt Metal 3. Mis kolmas osa veel PlayStation 1 peal? Tony Hawk's Pro Skater 3. Esimene Medal of Honor, mis oli 99. Medal of Honor 3. 9 aastane. Toy Story 2 oli üks asi, mida ma seda mängisin. Null täiesti. Siis ma olin ikka lapsi sa. Ja siis ma sain ka ju PlayStation 1. Toy Story 2, ma olin 10 või 11. Tumme sellest ajast see hakkab peale, sest kollased kassetid kõik need asjad läksid minust täiesti mööda. Pigem jah, mingi esimene Medal of Honor, mis oli väga hea oma ajas aamuse kohta. Aga jah, Minesweeper. Jõud, see pikki õppi ja lõpetasin ikka Minesweeperiga. See ei ole päris videomäng.
see mäng väärib ka tagasi tulekut. Mm-hmm. Rebooti. Gritty reboot. Open world RPG. Jeesus. Jätan pigem enda teada. Küsimus number 2. Milline videomängu tegelane oleks perfektne lemmikloom? Roach. Witcher, Wolmets Roach. Sest ta on lahe ja naljakas ja ronib katusta ja läheb sinna, kus ta ei tohiks minna ega saaks. Aga mitte Witcher 2 Roach. Ei, siis ma ei ole Witcher 2, mitte kunagi mängija. Et ma ei saa seda öelda. Ma olin kodus tõmbama tegelikult Witcher 2. Ta on ammu ära ostetud, aga ma olen kordagi mängida. 20 gigabaid on suur, et ma nüüd mängin ära, siis ma saan teada, kas kumb Roach ma rohkem mängida. Ma olen Roach, plus ma saan tema selles nagu ratsuta vahemaid läbida ka, et ma võtan mingi kassi kuskilt... Milline kuulus videomängu kais, ma ei tea. Garfield. Videomängu kais. Kas see loeb? Temast on videomängu. Kui on olnud... ei, see oli rohkem neli, jah. Aga muidu ei laeneda. No, ei tea, oleneb. Mööndustega. Morgana persona viiest. Ja tegelikult ikkagi loeb, sest see on videomängus olnud. Ta on videomängu tegelane. Alus. Oot. Move over Morgana. Garfield. Garfield. Garfield all the way. Mul... Human Torch. No. Aga... Kui sa oled randa, siis parem oleks, et sa oskud hoiuda, sest ta sind veest välja ei too, kui sa veel oled. See oli human torch, see on pet torch. Pet torch, siis jah. Human pet torch. Logistilisi probleeme. Haidi, ma teen nagu head sellised loomvaaslid. Solid snake. Ta kasta selle kõige sa ei pea nagu tal eraldi magamisasest ostma, võtsime tal on kast olemas ja Metal Gear Solid 5 on üldse testa palju D-Dog, D-Horse Quiet Player 1 mõtlen kindlasti nagu hästi palju igasugused sellised nagu parimad Rome kaasased listid, mis on nagu mul tuleb meelda Resident Evil 4 oli see mingisugune hunt, kelle see mängu algus päästa, sest ta tuleb aitab sind üks bossi võita sinna kõik see pidi olema keegi, kes on juba loom või? Raamistlik on väga avatud täpselt selle kohavalt, et võibolla inimene või võibolla loom Tetris kellel ei meeldiks inimese kaela rihma ümber panna ja me jalutame Tetris blokk, vaata, lemmik loom Yoshi muneb palju Kirby oleks päris hea sest ta imeb palju ei, ta on suuri hüppab kõrgele mis on viga on Trumpile meeldiks ma oleks Toad öelnud aga lemmikloomana kindlasti ma oleks Toad öelnud aga nii tänud nüüd see on rikkud cannot even see koer Teetu Raitsist jah, see oli äge koer see oli vist üks parimaid osi sellest mängust Shadow of Colossus milline neist? Hobune, kes on sinu aga terve, aga ei, need suured kolid, kes vaad lemastada. See ei mahu, sul on vaja nagu üks oma ette suur maja enda väiksema kõrvale panna, et ta nagu kuski saaks ööbida. Cyborg Ninja näiteks. Ane, jah, seal Metal Gear Rising Revengeances oli see Blade Wolf. Aga seda peab õlitama rauskogu. Jah, aga temaga saab igasuguseid filosoofilisi vestusi teha. Inimloomuse ja tehis intellekti üle. Samas Hideo Kojima on kannanud oma mängudes ju tegelane, et ma saan öelda, et Hideo Kojima. Raiden aga ponchoga. Jah. See on Adios Amigos. Jah. Ta on nagu pappaga, aga ta oskab ainult Adios Amigos. Norman Reedusi väike laps. See baby. Best Stranding kui baby. BT baby. See on parim lemmikloom. Küsimus number 3. Milline on parim 90-ndate Eesti disco lugu ja kuidas sellest tänapäevane Nublu remix teha? Ämblik mees. See on pop teema hetkel. See pole veel, ma ei tea, kas see just disco lugu on, aga... Pohku ja küll ma arvan. Bring it back, jah. See on päeva teemas ka nüüd. Jah, just. Tiiu Nukuke vist oli või? Tiiu 90-ndates. Tiiu Nukuke, jah. 95. Nii et see on nagu smack bang in the middle. Must kuu. See pole see rahvaspordi päev, mis see oli. See pole ka jällegi, pole disco, aga bring it back. Klassikud. Mingi kaateri lood.
Nene Oone enne. Väga lihtne lugu, millest teha Nublu remix ja oleks see nii kuum on tunne. Ja. Millest viie miinuse versioon ja siis võtad, et see on Nublu fiiti. Võtad selle loo. Kas see on 90-ndad või see on juba 2000-ndad? Vahet ole, küll nostalgiline. Läheb. Kõik huvitav teada. 97, mis seal oli? 97, jah? Ah, jah, 97. Albumilt Poolel teel su juurde, mis on väga suuke 90-ndad lause. Kindlasti on tikkel olemas Eesti disco lood. Eesti disco 90-ndad. Parimad lood. Best of. Pist off. Kuminustaari, okei, see on ma rääsin. Selge. Küsimus number 4, mis häält Kael Kirjakud teevad? Ma arvan, mingi röökimise heli on. See on mingi kajaga peab olema, et tüüab nüüd aad. Hei! Oi! Oi, meit! Kuul on tõnne! Oi, meit! I'm take you in, I swear on my mom. Küsimus number 5, kas Limbo on teie arust nõme mäng või ei? Mis küsimus on? See on aus küsimus, mina ütleks, et veits on. Ei ole nõme. Mulle ei meeldi Limbo. Ta on... Limbo? Limbo. Mulle meeldib Limbo nagu visuaalne pool ja stiili pool ja atmosfäär, aga ta mängitavas on liiga katseeksitus minu mõnest. Kas me räägime nagu videomängust Limbo või siis sellest? Mõlemast. Kui rääkida Limbos see, kus sa pead nagu pulga alt minu läbi, siis see on päris tuus. Välja arvad siis, kui sa ei paindu. Jah. Siis on nõme. Aga noh. Sinna peole ei lähe. Sinna peole, jah. Millised peod pidud teie käite, kus Limbot mängitakse? Videomängu peod, kus Limbot mängitakse. Mõlemat. Sinna saad kõik, kes on The Roomi näinud. Kurv. Pisar. Ega see, mis selle Blade teed või? Jah, Playdeadi Limbo mulle meeldis. Väga depressiivne ja nukkel mängis. Võt. Ja küsimus number 6. Millised on tunded seoses Varro Vooglai ju Facebooki bänniga? Varro Vooglai sai Facebooki bänni või? Jälle, teis korda. Millal? Mina ei suht alles. Ei teanud midagi. Kuidas sa ei tea, et Varro Vooglai... Tunded on segased. Tunded on segased, jah. Mille üleestis? Tunded. Mis ta tegi? Denial on esimene. See on nagu vihakõne õhutamine ja muu sõike. Ah, okei. Mis sa arvad, mille eest võiks Varro Vooglai Facebookis bänni saada? Mida on Varro öelda? Mida kontroversiaalselt on Varro öelda? Mis see võibolla ei ole nagu sõike kõige... Ma iga tema isegi hommiku tervitus on kontroversiaalne. Aga ei tundeid selle koha pealt ei olegi vist, ükskõiksus selle koha pealt. Teeb lihtsalt täiesti tundetuks, täiesti toimaks. Mm-hmm. See ongi see tunne täpselt, mida ma tassin kirjeldada, mida sa väga kässilt tabasid sõnades. Et ma ei jälgi tema Facebookin, et ma ei tunne nagu puutus ka. Selge. Sellega see küsimus tunne. Nii kurb, et ei tunne enam midagi. väga huvitav küsimus. Te algasid videomängudega, läksid edasi kangkirjaku peale, Limbo peale. Läks nagu aina pöörasemaks. Ja enne kohe näha, et inimene on kuulanud meie podcaste, sest ekran teemas olnud olete ja kõik sellised poliitilised asjad ka. Et miks mitte? Tea meie target audientsi. Ja enda target audientsi ka sellest. Loomasõbrad ja poliitikud. Võt. Selline oli saade. Aitäh, Joosep, et tulid. Kus võivad inimesed kuulda su muusikat? YouTube'is Masterhead Recordsi kanalil on muued lood üleval ja Facebook/PK Estonia, seal on igast erinevad lingid asjad ja live'is saab kuulda ka juba kohe varsti 29. Tartus Genialistide klubis tuleb pidu. Nice. See oli kõige officialim plaag, mis meil on kunagi saate lõppes olnud. Saate üks nädal vajatud tulla nagu panofiile kuulama ja siis teine linna. Pano. Kõigepealt pano ja siis pidu. Võt, just. Selge. Aga aitäh kuulamast, vaatamast ja kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.